Nos o dda i chi a chroeso I ddarllediad byw sgorio ar-lein o'r gêm rhwng Caernarfon a'r Drenewydd. Ar nos Wener arferol, mi fyddai nos Wener gorffwyll yng Caernarfon heno. Yr unig beth sy'n orffwyll yma heno ydy'r tywydd, fel y gwelsoch chi wrth I Gareth Edwards, capten y tîm cartre, yn llythrenol oedd fod plygu ben I gered mewn i'r gwynt. Mi oedd na archwiliad o'r cae am 4 o'r gloch. Fe ddigwyddodd hynny eto am 6:15. A mae'r gwybodaethon wedi penderfynu bod yr amodau yn ffit i'r gêm fynd rhagddi ac I fod yn deg. Mae'r cae I weld yn edrych yn dda. Mae yna newidiadau yn y naill dîm a'r llall. Yn hîm Caernarfon, bydd digoliaeth yng nghanol wythnos yn Aberystwyth iddyn nhw. 2 newid, mae Sean Bradley a Jamie Crowther yn dod mewn yn lle Sam Jones a Noah Edwards. Ac yn hîm yr ymwelwyr 2 newid hefyd Jordan Evans mewn yn lle Jack Kelly. A mae Neil Mitchell yn dod I ganol y cae yn lle Ryan Edwards. Ie, 19 oed, 19 ar 20, Telo Williams I gryfdar ydy I gyfymdra fo. A sgellwr chwith, ond wam yn amddiffynwr chwith. 19 mis yn ôl oedd o'r dreial yn Caerlyr. Mae gyda fo bwynt I brofi. Bod o'n digon da'r lefel yma. I'n cwestiwn am hynny, ond pa lefel? Mae'n mynd I gael I yrfa allan o. 5 tymor yma'n hyn I Jamie Breeze, ond dim record gret. Mae'n mynd sioc I fi fe'i gyfymdra fo. Mae o'n gwybod bob dim am Gareth Edwards dydy ac Michael Parker fydd o'n ceisio profi pwynt yn ôl ar y robal heno. Dean John ydy'n dyfarnwr ni heno yn wreiddiol o ardal Abertawe o Gwm Bwrla. A'i benderfyniad o yn y diwedd oedd bod hon yn mynd yn ei blaen. Un tîm yn plymio yr ymwelwyr. Un tîm ar ei fyny, Caernarfon. Caernarfon bellach yn y 6 safle, y Drenewydd 1 safle o'r gwaelod. A lle'r hediadau, y naill dîm a'r llall ddim a bod yn fwy gwahanol. Caernarfon di ennill I 2 gêm diwetha nhw, a mae'r Drenewydd wedi colli I 2 gêm diwetha chwythau. George Hughes ar ymdrech o bell ac mae'n math o noson Malcolm Allen cyn flaenwr Cymru lle DBI mae werth tyrio unrhyw beth. Mae yn, ond na ddeud un beth. Mae'r gwynt yn mynd I ddylanwadu y gêm, mae'n sicr. Da ni'n edrych ar, siarad fo Chris Hughes reolwr Drenewydd cyn y gêm, maen nhw wedi chwarae'r system yma o'r blaen, digon o weithiau, 4 yn y cefn, wedyn y diamonds yma, efo Sean McAllister yn eista, George Hughes un ochr, Neil Mitchell ochr arall, Nicky Rushton o blaen, y pig i'r diamonds, wedyn 2 flaenwr, heno fi Breeze a Davies. Hughes eto yn meddwl am gael ergyd ac yn sydyn efo'r ergyd yna dod mewn gan Rushton. O raid I Tebet wneud arbediad ac mae'r ymwelwyr a deud y lleia wedi dechrau ar y droed flaen. Ac positif. Rhaid chdi ddeud, positif go iawn. Unwaith mae'n cael y bel o fan hyn, mae gen i un peth ar ei feddwl. Ar ddechrau'r gêm, edrycha, mae'n just taflu ysgwydd un ffordd, a mae Telor yn llyncu a cael ei dwyllo, a wedyn mae'n cael yr ergyd ar arbediad da. Jordan Evans sy'n cymryd honna. A'r peniad allan gan Mike Hayes. Mae Davies di gyd-ddau gadw hwnna mewn os nath o. Do medd y dyfarnwr. Ac oedd hwnnw'n gyfle doedd. O'r smotyn gwyn a Mitchell gafodd yr ergyd. Ie, ar y foli gan Mitchell. Mae'n dipyn amser ers iddo fo sgorio. Dwi'n gwybod mae wedi chwarae'n gymaint o safleoedd. Hynny oed o 32 oed wan a dwi'n disgwyl o sgorio. Dwi'n gwybod disgwyl. Mae o'n gwybod lle mae'n fawr I anodd ar ei droed chwydd. Mae'n gwybod canolbwyntio bach mwy gwych yma'n hyn efo'r croesiad gan Davies. Wedyn, pan mae'n dod iddo fo, Evans dwi'n feddwl yn croesi'r breo, pan mae'n dod iddo fo, mae o'n gwynebio oddi wrth y gol. Mae'n gwybod troi yn di, ond sa ddim pwysau yna fo, felly dwi'n disgwyl o just rhyw basio hwnna yn lle chwilio'n pwer I reit yn y gornel. A be, da ni wedi weld
ydy dipyn o wendid amddiffynol gan Caernarfon, lawr y naill ochr o'r cae a'r llall, y ddau gefnwr wedi cael crafferth Telor Williams yn gyntaf, ac yna Williams ar yr ochr arall yn cael ei giro gan waith da James Davies. Ie, Caernarfon, y system nhw heno. Da ni'n gwybod mae Crowther wedi dod i fewn i lle Noah Edwards, a am gollad i Noah. Ie, tair gem yn olynol fel mae'n eich di deud, Caernarfon di curo, Noah wedi bod yn canol y buddigolaethau yna. A'r dyn yma wedi dod i fewn Crowther igon o brofiad, a gath o dymor gwych, tymor dwytha neu ddeud i Caernarfon. Ie, dos nam Noah, ond fe allan ni wneud efo'i archo heno. Ac mae yna bris. A hwnnw yn y llinell lain. Mae Kenny wedi dod i fewn, ysgorio gol gyntaf gan y wsos y dyn yma. Feunwr mawr, cry, corfforol. Mike Hayes yn chwarae wrth i ymlo, ond mae Mike yn mynd i'r rhedeg o Sianeli. Dyna maen nhw'n gweddu i gilydd well. Dyna beth Hugh Griffiths yn dweud, efo Kenny'n dal y bel i myny, a Hayes yn cynnig opsiwn gwahanol i'r dyn ar y bel i chwarae'r peli ma tu ôl i amddiffyn Drenewydd. Iep, yn symud o'r bala yn ystod yr haf, ac ymweliad cyntaf mewn gwirionedd gan y tîm cartref a hanner yr ymwelwyr. Bradley, un o ddau newid yn hîm Hugh Griffiths o'r tîm gafodd fuddigoliaeth yng nghanol wythnos. Ie, difyr. Sam Jones sgoriodd yr ail gol na efo Tethyn i droed wythnos dwytha. Y neges mae'n debyg o'n ni'n gael ydy mae wedi cael ei orffwyso ganol wythnos oedd Bradley, a mae Bradley'r math o chwaraewr pa mae ar ei gêm, pa mae ar ei orau, fyddech chi yn ei roi yn eich tîm yn byddech? O, does am cwestiwn. Mae wedi gwneud mor dda yma. Mae'n gorfforol lot cryfach dyddi yma. Mendes, di gyd yn dda, sbiwch fel nath y bel na hongian cyn cyrraedd y golwr. Os a lawio fanna gan McAllister, nago Smith. Dean John nath edrych yn do. Dwi'n meddwl Michael Parker ddim yn disgwyl cyrraedd y bel yn gyntaf o Jamie Breeze. Yn cymryd i wynt lawr i gongwdd o fo. Unwaith eto. Effaith y gwynt yn cael ei amlygu Evans. Ac ryw ymestyn nath Gareth Edwards a fi Caernarfon fod chydig bach yn ffodus i glirio honna yn casglu mae Nick Rushton. Ond Hayes na i flaen o. Sa fi'n meddwl am unwaith, o'n i bod tro'n meddwl y fantais pan o'n i'n chwarae, pan o'n rhywun o wynt tu ôl chdi, oedd hi well. Ond efo gymaint o wynt a hyn, mae well chwarae ni erbyn o. Ac Drenewydd yn berffaith o dîm i chwarae ni erbyn o yn y hanner cyntaf yma, wrth cael y bel ar y llawr a chwarae bel o gwmpas chwaraewyr Caernarfon. Wel, maen nhw'n deud bod wythnos yn amser hir mewn gwleidyddiaeth. Mae'n amser go hir mewn pêl droed. Ewch chi nôl ychydig dros wythnos ac oedd byd hwn yn deilchion. I dîm o'n colli o 6 gol i ddim ym Mhen y Bont. Ac yna, maen nhw wedi ennill pob un gêm ers hynny. A maen nhw wedi symud i'r chweched safle. Dyna'r math o gyngrair ydy hi, ond mi fydd o yn hapus iawn o fa mateb i dîm. Ond dim jyst colli yn Pen y Bont na, Nick. 6 gol i ddim oedd y sgôr, cofia. Ond na, gwych o ymatab gan tîm Hugh Griffiths. Ond oedden nhw ddim wedi ennill 7 gêm Caernarfon cyn hynny. Ac os di hwn isio hwb a hyder Chris Hughes, rheolwr y Drenewydd, wel, os ond rhaid i fe edrych ar be mae Caernarfon di gallu gwneud. Tîm hwn di gwneud dim byd o'n colli ddiwedd ar 4 gêm heb ennill, di colli 2 ola. Yn union fel oedd Caernarfon ar ei lawr. A mae o'n gwybod, mi all y Drenewydd godi'n union mae Caernarfon di gwneud. Hwna'n gicsal arall. Mae Bradley. Nawr te, ydy am di chymryd i thro cynta. Mae'n rhoi ddi mewn. Arbediad da gan y golwr i wneud yn iawn am ei gicsal yn doedd. Kenny oedd di mynd i fewn. Mae rai fo wneud yma'r bel na'n dod at y ni, Nick. Ddim yn bell ond am arbediad i hwnna. Oedd o'n mor gyflym yn cael Kenny lawr, ond i gael gymeriad o oedd o. Mae'r blaenwr di wneud be fedrith o, os na sa'ch chi di ella jyst yn yr eiliad dwytha twyllo i fynd am y pwer a jyst codi'r bel dros fo tra mae o'n deifio'r llawr. Da ni'n treulio gormod o amser fo'n gilydd, Malcolm Allen. Oeddech chi'n gwybod be o'n i'n mynd i ofyn oedd be allai Kenny fod wedi gwneud yn wahanol. Da chi wedi ateb y cwestiwn cyn i fi ofyn o.
Honna y gic sal de, a rwan siawns i Bradley i ddechrau. Mae Bradley'n neud peth cywir, mynd ar draws y golwr. Mae'n dod gan Mills Evans rwan Mae'n pyd bach yn oedi ar y bel. Edrych am mynd o dyddi fo mae'n oedi. Mae'n rhaid fod gyrraedd i'n gyflymach. Cymryd dim byd wrth y golwr. Ond ella jyst rhyw dwycho mynd am yr ergyd. Gadael o ddeifio a wedyn reid sy'n yn y rwyd. Y gwahaniaeth falle rhwng blaenwr yn y cyngor yma, blaenwr sydd wedi cynrychioli Cymru. Bel gan Mendes, McAllister. Davies, mae wedi cadw i'n fyw eto. Just dewis y penderfyniad cywir de ydi o. Dyna ydi o i Kenny. Mitchell, un o ddau newid. Ac un o'r chwaraewyr cyntaf i Chris Hughes i arwyddo pan benodwyd o yn rheolwr y Drenewydd am chwaraewr i allu dod nôl mewn i'r tîm. Does ddim un chwaraewr dwi'n abod yn yr Cyngor Cymru ers 20 mlynedd ers bod fi wedi bod yn siarad yn esgwennu amdan y gyngrair. Wedi chwarae'n bob un safle heblaw am y golwr. Oedd hwnna'n bel dda i mewn yn doedd gan Jamie Breeze. James Davies. Dwi'n di fod ar ei ora flaen gol tymor yma. Dyna di broblem Drenewydd beth bynnag. Ond mae'r croesiad yn un da. Mae'n tynnu nôl yma hyn. Breeze yn tynnu nôl. Dwi'n meddwl mae wedi gweld. Na ddo, mae'n jyst reit i yn y safle. James Davies yn ei fewn. Mae'n cymryd yn y cyffyrddiau cyntaf sy'n gret gweld oherwydd ti'n misio gadael y golwr setio hyn i wneud yr arbediad. Ond mae'n methu y target. Golian Bryn. Dim ond Met Caerdydd sydd wedi sgorio llai o goliau na'r Drenewydd. Dyna i gwir broblem nhw. Edwards y peniad mlaen ar te pwy sy'n cyrraedd gyntaf. Mills Evans nath, oedd hi'n bwysig i fod yma Mendes mewn. Ond sut ydych chi'n chwarae mewn amodau fel hyn? Dyma'r gweitha mae wedi bod ers y gic gyntaf. 9 munud a hanner i mewn. Ac mae'n anodd deud faint o law sydd, ac mae hynny sydd yn cael ei chwipio ar draws y cae yma. Dyna pam mae'r gêm dal ar, oherwydd y gwynt wedi chwythu y glaw a draws, neu lawr y cae tu ôl i cefna Caernarfon. Mae'n anodd i Caernarfon i chwarae y peli yma. Maen nhw'n licio wneud yn uniongyrchol at Kenny. Mae'r gwynt yn cael gafal ni, a mae'n jyst mynd dros i pennau nhw a rhedeg syth i Dave Jones yn y gol i Drenewydd. 10 munud wedi chwarae. Fyddwn ni'n awgrymu 10 munud. Chydig bach o blaid Drenewydd? Ie, Drenewydd di dechrau'r droed blaen, di trio mynd ar gêm at Caernarfon. Caernarfon yn y 2-3 munud dwytha di ddod nôl i mewn ni, ond camgymeriadau Drenewydd sydd wedi gwneud hynna efo Dave Jones yn y gol. Mae'r gwynt sy'n cael gafal ni, a ti'n mynd, sa'n mynd chwaraewr yn dal hwnna. Mae rhaid i Caernarfon jyst deall yn amoda a jyst deud, oce, da ni'n mynd i yn uniongyrchol, da ni ddim yn mynd i chwarae am y Sianeli, da ni'n mynd i chwarae bel i traed. Mae'r gallu ganddyn nhw yn y chwaraewyr, felly mae gen nhw Darren Thomas sydd efo rhyw rôl bach rydd yn yr rhif 10 na, mae o'n rhyw fflowtio fel da ni'n galw fo, ond mae rhaid chdi gael dynion fel y chwaraewyr gorau ar y bel. Arnofio fydd o, fflotio fydd o, os di'r glaw ma'n dal i ddisgyn. Ond dybed beth sy'n mynd i ddod o droed Dave Jones. Gwell o lawer. Sa'n di gallu bod llawer gwell. A dda clywach chdi. Thomas. Tro cyntaf ni sôn amdano fo mewn gwirionedd. Bradley ar gael eto. Oedd o mor siomedig i gael ei orffwyso yng nghanol wythnos y math o chwaraewyr. Diolch yn dallt y syniad o gael ei orffwyso. O honna di mynd oddi ar goryn. A Hayes, dwi'n meddwl gafodd hi. Kenny oedd o, ie? Kenny oedd o. Mae hwnna thredag i fewn i'r postyn cyntaf yna. Kenny gath hi, oherwydd mae'n croesiad campus, a mae'n gwybod mewn cyffyrddiad bychan mae angen arni efo'i ben. Just yr eyebrow mae angen, fel da ni'n galw fo. Beli mewn gael Williams, rwan ta mae'n rhedeg ar draws. Mae'n cael ei gefn neu ysgwydd i ddim mwy na i ben o. So wedi gadael ei ben yna a cadw i lygad ar y bel. Dwi'n gwybod mae o'n ilo i flaen o, ond dal i fod fel blaenwr, mae'n fod mwy dewr a disgwyl y bel. A mae hwnna'n gyfle da yn y marn ni o'r croesiad. Ie. Wel, 2 gol yn ei 2 gêm ddiwetha. A methu cic o'r smotyn ar ben hynny. Oedd o rhwng Mills Evans ac O'Neill yn doedd, oedd y ddau
yn agos iawn ato fo. I oedd o, ond boedd yn y safle gorau, erwydd yna lle ddaeth y bel. Mae'n eich di anghofio mae'r amddiffynwyr ar yr eiliad yna. Oedd na gig yn y dacl honna. A telor Williams ydi o. Ia, Carden Felen gynta'r gêm, a dwi'n credu be gyda fo le i gwyno. Na, ydy'r bel yna'n cael ei giro? Na, dydy ddim. Dwi'n mynd efo'i studs i fyny. Mae'n gardyn melyn, mae'n bendant o hynny. Ond mae o i studs o ar y llawr pan mae'n neud y dacl. Wan, ddigon o'r gêm a'i fynd ar gardyn melyn. Fo oedd ser yn y gêm. Muddugoliaeth Caernarfon yn Aberystwyth yng nghanol wythnos. Ac fel oeddech chi'n awgrymu, mae gynno fo amser hir i fynd nawr ar y garden felene. A mae wedi cael rhyw gychwyn chydig bach yn sigledig, dan bwysau. Rushton. Wel, os ti'n disgwyl i Rushton wneud be mynd i wneud yn y chwarter awr cyntaf yma, gymryd o ar, cael ei croesiadau mewn, honna di'r frwydr bach da ni'n sôn am, telor a Rushton. Ia, fydd hwnna'n frwydr gwerth cadw llygad arni. Mae glosedd arall yn cael ei hildio. A dyna sy'n digwydd pan da chi'n flaenwr, dod nôl i gynorthwyo'ch amddiffyn. Mae'n gyfle da i chwipio hon i mewn, alle unrhyw beth ddigwydd iddi. O, mae Tibbets di dod! Oedd yr ergyd gan Davies. Ac dwi'n meddwl bod y bel di taro cefn i chwaraewr ei hun. Wel, Mills Evans oedd yn ei chanol i hefyd, yn ganol y gol. Edrych ydi fan hyn, lle oedd Tibbets, dwi'n gwybod. Honna oedd yr ergyd gan Davies yn taro cefn Mills Evans. Methu mynd symud o'r ffordd mwy na ddim byd. Ond unrhyw fath o cysylltiad bychan ganddo fo efalla, sa'i di hedfan i mewn. Ac ar hyfedd iawn, mae'r ddau dîm wedi cael cyfleon, ond maen nhw wedi bod yn gyfleon mewn lle prysur. Cyrff o'i gwmpas nhw'n bob man, a dyna falle pryd ych chi angen ychydig bach o aeddfedrwydd. Honna'n dacl dda. O! Arbediad gwych! A telor Williams sy'n newydd wel Carden Felen bron a cael pennawd am reswm dipyn mwy disglair. Wel, da ni wedi sôn cyn y gêm amdano fo fel asgellwr chwith. Rwan mae'n chwarae fel amddiffynwr chwith, ond yli be mae'n wedi gynnig i chdi pan mae'n ymuno ar chwarae y droed chwith a'n dod i fewn. Mae hwnna'n mynd sydd i gonol ycha. Arbediad campus i fod yn deg gan Jones yn doedd. Dau dîm sy'n eisiau ennill. Tibbet, mateb y ddau'r bas yna. Mendes, Bradley. Mendes, ac i fod yn deg yn yr amodau yma, mae'r ddau dîm yn gwneud i gorau i roi gêm adloniadol iawn i ni. Cwio, maen nhw'n. Ond camgymeriadau, da ni wedi weld, efo Tibbets yn mynd am y croesiad yna, o'r cyfla gan James Davies pan nath i daro Mills Evans, a wedyn y cic sal na gan Dave Jones yn y gol i Drenewydd. Felly, heno, mae'n amser i bob un chwaraewr na ar y cae, fel sef i'n neud ar y cae, bod yn ddeffro, bod yn barod am gamgymeriad, bod yn barod i gymryd mantais. George Hughes yn ildio'r gic. Ean llawer. Na, gweith, oedd yma'n dallt i hun, ond cyfle i Caernarfon. Dilyn bob dim i fewn heno. Wel, da chi di awgrymu, mae yna wastad gyfle am gamgymeriad yn does. So fe, sa'n Nathan Craig dal yn Caernarfon, so di mynd amdano hwnna fo'r gwynt tu ôl o fo. Di cael i'w ryddhau gan Flint, dwi'n meddwl hefyd. Mills Evans, beniodd i'n glir o ie, dyna dyn ni'n glywed. Nathan Craig symudodd oddi yma lle oedd o'n ddim llai na arwr i'r Flint, ac mae wedi cael ei ryddhau. Ac hyd y gwyddon ni, da ni'n gwybod os ydi wedi canfod clwb arall. Na, gan y rheolwr newydd. Rheolwr newydd Neil Gibson wrth gwrs. A mae'n fynd a dod, a telor Williams am benderfynu. Tro de, tro ma ganddo fo? Ie. Wel, telor nath gyfyd y tafliad, sori, Mike oedd efo'r bel. Syniad yn un da, cofia. Dangos i rhyw fath o ddychymig sut i orffan hwnna. A byrfyfyrio y gol, ond nath o ddim.
Wel, tasa'r Drenewydd yn cael buddigoliaeth heno. Maen nhw'n symud o fod un o'r gwaelod i fod yn y nawfed safle. Mae ganddyn nhw gêm wrth gefn hefyd. Maen nhw'n un o'r clybiau sydd wedi diodd mewn gic arall sal gan y golwr. Mae bel gan Bradley. Cael ei hennill yn dda yng nghanol cae. Yn y gwynt yma, Malcolm. Ia. Mantes chwarae efo fo neu ni erbyn o? Na, ni erbyn o. Mae'r gwynt mor gry. Unrhyw fath o bas, os di'r cywir efo bas ddim yn iawn gan Drenewydd Caernarfon, mae'n mynd i redag o ddi'r tîr yn chwarae nes i at Dave Jones y golwr. Felly, i Drenewydd, dwi'n deud, mae'r gêm yn mynd ymlaen yn hanner cyntaf yma, allan ni di dawelu fynd yr ail hanner, da ni'n gwybod, ond Drenewydd, mi dyla cymryd y Manchester cael y bel i lawr a chwarae o gwmpas Drenewydd Caernarfon. Ie, bydde Caernarfon yn ddigon bodlon, falle tasau yn gyfartal. Ar y fegwyl, Edwards, y capten, yn ei gadael i ar alwad Thomas. Ie, dyna di steil Drenewydd, dat bynnag de. Maen nhw'n licio cael y bel i lawr a trio chwarae y gêm yn y steil. Dyma nhw'n cadw'r meddiant yn dda, reoli tempo. Dyn nhw'n wedi cael hwyl an i tymor yma, na i ddeud hynny. Wel, pen hanner coron gan George Hughes fan'na. Oedd y bel, y peniad yna ddim wedi mynd i lead am bwriadu. Ond dwi'n deud eto, dwi ddim yn dim esgus iddo fo, ond mae'r gwynt di gael gafal arni, a mae'n symud cyn fo benioi. Swnio fath esgus i fi, Malcolm. Thomas, ia, i led i'r golwr ddim isio hi. Mae'r golwr di dod, mae di gadael i. Mae honna yn mynd mewn i'r hwyd, oedd y chwiban di cael ei chwythu cyn i'r bel groes i'r llinell hyd yn oed. Ia, Gareth Edwards yn ei chanol i. Mae Dean John ar i'w edrych fel, wel, am beth ych eisiau fi roi honna? Dwi'n meddwl mai llawiad oedd hi'n diwedd, ia? Ia, ti'n gwybod beth, Sbia lle mae o'n sefyll, y dyfarnwr, oce? A mae'r Caernarfon eisiau dathlu hon. Mae'n dod yma rhyw lawiad bach gan Gareth Edwards ella. Da ni ddim yn gweld o'r ongl yna. Mae o'n reit wrth ochr, mae rhyw 5 llath wrth y postyn na, de? Ti'n gweld y dyfarnwr yn just edrych ar pawb a mynd, ydych chi'n neud, oce, yn dathlu. Kenny, dwi wedi gweld dy law di roi honna. Mae o'n lwcus i wedi cael cawden fel yn dweud y gwir, ond falle bod y ffaith bod y mor ddigwylydd wedi enyn maddeiant. Ond un o'r dyfarnwyr mwyaf profiadol. Ac, wel, mewn amodau fel hyn, da chi eisiau profiad i fod yn dyfarnwr. Sian, mae rhaid chdi wybod pa chwaraewr sy'n mynd yna efo tacl fudr neu bler a pa tacl sy'n cael ei cam amseru. Oherwydd y cae, mae'n llithrig allan yna, mae igon o ddŵr di bod ar y cae, da ni'n gwybod. A'r Drenewydd yn rhyw deimlo dybiau i bod nhw'n gwybod mae angen iddyn nhw gael mantes o'r ffordd maen nhw'n cicio ar hyn o bryd. Wel, Caernarfon ydy'r tîm ar bapur corfforol cryfach. Ti'n edrych ar ei tîm nhw, hogia mawr, tal, maen nhw'n ffit a maen nhw'n gadarn cry. A chwaraewyr technegol gwell gyda'r Drenewydd, ond ydy o yn berffaith i gêm fel hon. Ydy o'n gêm ydy nhw dorchu llewis ar y rhediad sal, maen nhw ar i trio cael ryw fath o gynlyniad. Mae rhaid nhw bod, efo 6 gêm cyn y toriad, yn edrych dros ti ysgwydd Drenewydd am y tro gyntaf ers blynyddoedd maith. Ers bod Chris Hughes di cyrraedd yna fel rheolwr. Mae colli yn habit union fel ennill. Ie. Wel, dim ond 2 o'i 14 gêm diwetha. Mae tîm Chris Hughes wedi ennill 1 yn ei 9 gêm ola. Mae'r buddigoliaethau'r rheini wedi dod nebyn Flint ar Derwyddon. Ti'n gwybod beth oedd ddeitha fi bore yma? Beth ti eisiau i Nadolig? Beth ti eisiau gan... Sean Corn. Sean Corn ydw i'n sôn. Gwylio'r gêm dwi'n nic. A dyma fo'n dweud, curo oddi cartra, meddwl fo. Ie, ie. Dyn nhw wedi curo oddi cartra, ti'n mwyn? I bwy mae honna mynd i ddisgyn. Dim un fuddigoliaeth oddi cartre. Dim ond y 2 adre, a dyna ni. Mitchell. Dyfarnwr yn gadael i'r chwarae fynd yn ei flaen, nath o weld y Cris yn cael ei dynnu.
Ond na ddim cam sefyll fan'na, mae'r ergyd Davies, dwi'n credu oedd o. Faint o le? Ti'n edrych ar Parker, Michael Parker. Mae Michael Parker, dim bos i fod allai farcio Davies, mae'n mynd ar ei draws o, ond edrych ar faint o bell. O, mae hwnna'n tynnu Chris ar Mitchell, gath i ddim i roi. Hughes wedi wneud y bel fan'na. Edrych ar faint o bell. Yli Michael Parker yn y gwrs Cosby. Wedi dwylo tol liga. Yli faint o le mae'n reidio fo gael ergyd ar y gol. Mae rhaid i Michael Parker fod yn agosach, mae rhaid i Gareth Edwards ddeitha fo, gwranda dwi'n gwarchod tu ôl chdi, a gwrthio fe i reid y pwysau yna ar y bel i stopio'r ergyd. Ie. Symud o Prestatyn y mis Hydref efo Stead a Kenny nath Michael Parker. Mae wedi bod yn bartner i Gareth Edwards ers hynny. Ie, dydy y Drenewydd ar y funud, oherwydd profiad a faint o glefar ydy Caernarfon. Dyn nhw'n amddiffyn rhy fyny'r cae yn sgwar, oherwydd cyflymdra Jamie Brees oedd nhw. Honna bel bach fewn, glyfer yn doedd, tuag at Rushton. Tacl, unwaith eto, tacl amserol, tacl fewr yn yr amodau yma. A mae Rushton yn mynd eto. Mae hon yn gêm lle mae'r ddau dîm yn taflu popeth ati, mae rhaid i chi ddeud. Ydych chi'n gwestiynu'r ymroddiad a'r ymdrech ar y funud, na drach, ond jyst tipyn bach mwy o ansawdd. Dwi'n gwybod mae'n anodd, ond dal i fod. Fydden nhw'n meddwl, hei, os gan i'r bel yma a dechrau chwarae bel o gwmpas, lle mae'r gêm yma i ni ennill. Ond rhaid i ennill yn hawl i wneud hynna gyntaf. Oedd angen i Tibbet i gwythio i allan, nath o wneud hynny yn awdurdodol. George Hughes oedd i aros yn ôl i adael i'r amddiffynwyr mawr symud i fyny. A mae wedi cicio hwnna mor galad a fedri tho. Yn meddwl mae'r gwynt yn mynd i dal i fyny a nath o ddim. A dyn ni mewn i ail hanner, yr hanner cyntaf yn barod. Mae Davies di chwarae'n dda. Un o'r chwaraewyr gorau yn yr hanner cyntaf yma. Oeddech chi be, mae'n olwg mynd i hun arno fo. Yn y diwedd, mae'n rhoi'r bas a mae'n dod nôl at yma wedyn. A mae wedi rhoi cyfle gorau'r gêm heibio'r postyn. Wel, dwi wedi dweud dilyn bob dim i fewn, a be nath o fel blaenwr. Fo na ddechrau'r symudiad cofia. Mae'n hyn, a mae'n dal i'r edag, Just, mae Darren Thomas yn medru neud i Caernarfon, ond James Davies yno. Rushton yn cymryd ar y cyffyrddiau cyntaf, sy'n gwneud sioc bach i'r golwr efo'r gwiriad, ond mae'n dod yn ôl i lwybr. James Davies sydd wedi dilyn i fewn, wedi cario ymlaen i'r ediad, a bydd o'n gwybod. Mae wedi gwneud y beth iawn, pasio i'r gornel, ond dim y cywirdeb a'r cyfeiriad. Ac cyn y gêm, mi oedd Hugh Griffiths, rheolwr Caernarfon, yn cydnabod. Mae gyda dipyn o feddwl o James Davies, wrth gwrs oedd o'n i reolio fel rheolwr y derwyddon, nath y symud o'r derwyddon yn ystod yr haf, bel gan Mendes. Mae James Davies, fi'n meddwl mae yna lot mwy ddod allan o'n efo. 3 gol tymor un yn ebyn Caernarfon yn y gêm gynharach yn y tymor. Mae yn fach sam llawer o'n efo, ond ti'n gwybod be, mae yn gyflym, mae draed o'n sydyn. Mae'n mynd heibio, just efo gollwn i ysgwydd un ffordd, a just heibio. Dala fo gael mwy o goliau, dyna unig beth dwi ddweud. Ie. A da i wedi gweld heno, pam falle nad oes ganddo fo gymaint. Arlwy sgorio, sydd i ddod fori. Os di'r tywydd yn caniatáu y Flint yn erbyn Aberystwyth, gêm arall bwysig ar waelod yr uwch gyngrair. Darllediad ni'n cychwyn am 4:04, sgorio fel arfer am 5 nos lun, uchafbwyntiau'r penwythnos i gyd, ac yna nos Fercher am 20 mwy o sgorio. A pan byddwch chi wedi syrffedu ar eich twrci, dewch ato ni, y bala yn erbyn Caernarfon, ar ddydd Gwyl San Steffan, ar S4C am 5 o'r gloch. A fasa honna, bala Ceicona gyda llaw ar ddydd Ionawr y cyntaf. Math o gemau tas yn y dorfeidd. A pan o'n nhw'n cael ei dewis fel y gemau ar gyfer y tymor, dwi'n siŵr bod oedd y hei wedi bod y bydden a dorfeidd. Darbys
go iawn. Thomas ddim wedi bod mor amlwg, a mae o'n lledu honna. Dwi'n cofio gwylio'r Drenewydd yn y bari efo Osian Roberts efo ni ar sgorio, ac oedd o ar ôl ryw 20 munud yn, wel, wrth i fodd efo chwarae, natur chwarae'r Drenewydd. Y ffordd i steil nhw, i harfull nhw, cadw'r meddiant a pasio da, ond ar brydiau, da chi angen rhywbeth gwahanol yn dydach, a pan da chi ail o'r gwaelod. Wel, mae'n ddifyr dydi, ti'n deud hynny, herwydd, os y Chris Hughes, y reolwr yn Drenewydd, dwi'n mynd i diffyg parch i mi yn chwaraewr yma. Sa fo'n cael cynnig Jamie Crowther fel chwaraewr, sa fo'n gorau ymwneud o dweud na, sori, fedrith o'n dod i fewn i chwarae steil o chwarae, da ni'n neud. Mae'n hollol wahanol steil, felly ti eisiau dod â chwaraewyr i mewn sydd efo'r gallu i ffitio fewn i'r system, efo'r gallu, efo'r athroniaeth o steil mae o eisiau chwarae. Ond y gallu addasu hefyd. Hynny yw, mae Callister, fyddech chi'n deud, yr hif 4 i Drenewydd, di'r tebyca mae o, mae yna dipyn o asgwrn yn ei daclo fo, does? Wel, efo'r profiad sydd gan fo, mae wedi chwarae cannoedd o gemau yn yr uwch gyngrair, wel dim yn yr uwch gyngrair, yn y pyramid yn Lloegr, hyd yn oed yn y pencampwriaeth. Felly ti yn meddwl, ti yn disgwyl safon na gan fo. A mae o'n eistedd flaen yn amddiffyn a fo fydd yn cychwyn bob ymosod. Be mae'n dda yn dwi'n meddwl, mae'n medru gweud pethau, ond mae'n medru gliwio hefyd. Dyna di'r gwahaniaeth. Dyna fo. Hwna dy drosed. Callister, ie. Ar Mitchell ma, ie? Na, ci. Williams ath mewn, ar bris. No, mae Callister digon o brofiad, digon o gema. A maen nhw'n mynd i ddibynnu ar y profiad yna, gobeithio fydd yna'r weiniad yn dod ganddo fo. Wrth iddyn nhw ymladd am 'u heinios fel maen nhw ar hyn o bryd. Syth at y golwr, ac weithiau di disgwyl i'r golwr wneud camgymeriad ddim cweit digon da. A mae rhaid i'r bêl fod yn fwy heriol na hynny i Barry Tibbets wneud camgymeriad. Wel, dwi yn meddwl, illa bod fi'n hollol anghywir, mae rhywun yn mynd i gywir, na'n disgwyl. Mae'n dacl, mae'n cael cardyn melyn yma ni. Ac dim yn unig am y dacl, ond nath o arbed gwrth ymosodiad fanna, do. Hynny oedd Caernarfon eisiau cymryd mantis o gic sal arall gan y golwr. Wel, Kenny di y dyn ar y llawr, a o'n i'n meddwl, so Kenny di cyrraedd i gynta, ella sef wedi mynd i codi'r bel dros y golwr yn syth efo'i gyffyrddio gynta, ond na, oedd dyn yma O'Neill di wneud siŵr oedd pethau'n stopio there and then. Os oedd o ddim yn cael y bel, oedd o'n cael y chwaraewr. Yep. Un garden felen yr un. Mae'n mynd am gol o'n un. Mae Dan yn gorau mynd am gol. Mae eisiau taro'r targed o dyna fo, ie? Sa chi'n awgrymu, mae dyna eisiau Nelly wneud hynny a gweld beth aw. O le, os dwi'n mynd i reid i goes mewn sefyll a reit wrth ymwneud y bel, mae ben o dros ni, mae o'n mynd i wneud y golwr weithio. Mae'n penderfynu gwneud rhywbeth cwbl wahanol. Ac falle bod hynny wedi bod chydig bach yn rhy ofalus mewn amodau fel hyn. Ffwrdd â fo eto. Ie, Darren. Yndi cael llawer o bel, dwi'n cymryd hynny. Ond ti'n gwybod, ella mae amser oedd ddod mewn gêm, ti'n gwybod mae'n mynd i gael cyfnod yn rhywle. Lle mae o'n mynd i ddisgleirio, a mond un fflach mae o angen. Da ni wedi gweld hynny yn y gorffennol. Davies yn ôl yn cynorthwyo. I amddiffyn y cam dafliad. Wel, da chi'n gwybod beth dwi'n feddwl o gam dafliadau. Hynny yw, dwi'n siŵr bod o'n gyrru'r rheolwyr yn benwan. Mae o yn. Does am cwestiwn am hynny. Ydy o. Yndi, mae'n codi goes. Mae o chwifio goes. Mae chwifio i goes. Dyna o'n neud yn cymryd tafliadau, os dwi'n gwybod sut. Os dwi'n gwylio'r gêm yma nôl, dwi'n siŵr gai ffôn col gan y Darren. Am hynna, ond, come on, mae'n 32 oed. Dyna peth gorau o'n i'n gallu gwneud fel peldroediwr. Andos o'n da am daflu mewn. A ti'n edrych ar Jake Phillips ar y maic i Drenewydd enno. Mae'n mynd i taflu bel o un ochr y cae i llall. Falch gweld o nôl ar ôl i anaf.
bynnag. A'i dad o yn hanner cant yr wythnos yma gyda llaw, felly penblwydd hapus Wayne, a dwi'n synnu bod Jake wedi dod dros y parti all eistedd ar fainc i'r Drenewydd yma. Nes i i ffonio fo am hanner 7 yn y bora. Jake neu Wayne? Wayne, a canu penblwydd hapus iddo fo. Cradur bach, ar ei benblwydd. Mae siŵr wedi ffonio fo bore dolyg hefyd a canu carol efo. O'n i'n gweld o ddim yn gwenu fel fas yma'n disgwyl wneud. A wedyn nes i egluro ddo fo, gwranda pan mae'n dod i'r oed yna fel ti'n gwybod, Nick, os ti'n cofio. O, mae Bale yn dod i Bradley. Bradley, mae wedi creu y lle. Nath o fo'i gyd i hun. A mae Bradley wedi rhoi Caernarfon ar y blaen. O bosib yn erbyn hediad y chwarae i drydedd gol y tymor yma. Ac mae'r tîm cartre di agor y sgorio. Do, mae'n cymryd ti'n dda, dydy, ac mae'n dangos chwaraewr ar dop i gêm, llawn hyder, Dave Jones efo'r cic allan eto. A rwan, mae'n bwysig, dyna be mae Crawn yn dda. Cyn o'r bel gyntaf, wedyn y Bale, dwi'n gwybod na ffliwc oedd i ond oedd hi'n gret o Bale. Rwan ta, lot i wneud. Y peth pwysig yma di Bradley, be mae'n wneud ydy, mae o'n really fatha dangos i Jordan Evans yr amddiffynwr, de. Mae o'n dangos iddo fo, dwi'n mynd am yr ergyd, dwi'n mynd am yr... Nac, dwi ddim. Mae o'n neud o... Mae o'n argyhoeddi fod dwi'n mynd am yr ergyd ar ei droed de, ond na dwi ddim. Ar yr eiliad ola, wedi codi ben, dwi'n mynd, nac dw. A hwnna di yn neud yr gyffyrddiad ail wedyn de, y trydydd un, yn hawdd i basio'r Bale na i byr golwr. Mae rhaid chdi wneud yr amddiffynwr, hwnna di'r gyfrinach, wneud yr amddiffynwr, feddwl, dwi'n mynd amdano iddo fo cyneidio i fewn, mod i ymroi i'r dacl, mod i'n mynd, a ti di tynnu'r Bale yn ôl, ti di amser i chdi dy hun, ti di codi'r ben, a ti'n glinigol yn pasio'r Bale heibio'r golwr. Gwych. Y math o gol, y gallech chi ddeud, nath yr amddiffynwr roi gymaint o le iddo fo, ond fo greodd y lle yna. Ia, tad. Mae'n gwn hawdd i ddeud nath Evans yn anobeithiol oherwydd nath o'n neidio i mewn. Ond edrych a sut, o'r ochr Bradley, fel yr asgellwr nath sgorio gol, edrych a sut mae wedi creu hynny. Mae wedi disgwyl, a'n tynnu'r goes yn ôl i'r ergydio, a wedyn disgwyl yn neidio fewn tynnu'r belt. Oedd yn gret y gol. Mi fydd honno'n ergyd i'r Drenewydd, mae'r rhaid deud. Achos maen nhw wedi bod yn ddi, dim amheuaeth am hynny, maen nhw wedi methu cyfleon da i hunin. Davies fanna yn llun i benna gyfrifol y fwyaf euog falle o hynny. Ac os oedd yna rhyw amheuaeth yn chwarae gan Arfon, os oedd ddim bellach, a wyddoch chi be, mae hyder yn dechrau pefrio drwy chwarae nhw, a dyna oedd o'n i'n sôn amdano fo. Rhag yn Cwilydd ni'n dweud bod Thomas wedi bod yn dawel. Fe ffrwydrodd o fanna, a mi nath Dave Jones yn dda. Oedd o ddim yn hapus fo fi'n deithio am y tafliad, na gweud. Ond gwych, unwaith mae'n dod ar ei droi chwi, ti'n gwybod mae'n mynd am y gol. Trio crymannu'r postyn pellan ond Dave Jones yn neud yr arbediad. Oedd yn un da, ond oedd Dave Jones wedi darllen i byd bach. Oherwydd mae'n so bell oedd o, a di gweld siap corff darren, mae'n mynd amdano hwnna. Hwna'n beniad da allan gan George Hughes oedd yn ôl yn Caernarfon. Ac oedd hwnna'n bas cweit gystal i ganol y cae. Mae'n gyfle am wrth ymosodiad fan hyn. Ac oedd hi'n bwysig yn doedd bod y Bale yna yn cyrraedd bris nath o ddim yna gyfle arall eto. Ac oedd o'n wrth ymosodiad da, ond ach chi yn rhyw deimlo, fysa un pas ar ei diwedd i wedi gallu creu cyfle gwirioneddol dda. Ie, bris yn chwarae Ruston i ddechrau lawr o dde, Ruston yn cario. A cario efo'i ben lawr. Ti'n gwybod yn lle, jyst codi ben a jyst gweld trediad Jamie Breeze. Oedd o jyst eisiau pasio'r Bale na a draws y cwrs Cosby i'r postyn pella, iddo fo redag i fewn i lwypyn o. Ie, pan ti ar rediad da, ond mae'r hyder yn hedfan, fel mae o'n tîm Caernarfon, unwaith ti'n sgorio, ti'n mynd i chwilio am bwyd, peth gweitha sy'n ni'n mynd i digwydd i Drenewydd, mae'n nhw'n gro. Dyn nhw'n wedi medru ffendio cymeriad digon cryd so mor hyn i ddod allan o sefyllfa fel hon. Gan i weld os wneud o ddigwydd heno. Ia, mae'n brawf gwirioneddol iddyn nhw. Un tîm wedi colli tair o'r bron, a tîm arall di ennill tair yn olynol. Byddai'r dair yn beder, a mi fydd y Caernarfon, wyddoch chi, yn y pedwerydd safle ar ddiwedd heno, tasa'r fuddigoliaeth yn dod i'w rhan nhw.
Ac heb Noah Edwards. Ond ti edrych i tîm tymor dwytha hyd yn oed. I nhw fynd yn bedwerydd, nath nhw mond gorffan yn 5 ar yr holl. Oedden nhw yn y 6 uchel am yr ail mlynedd yn olynol. A dyn nhw'n mynd i wneud 2 mlynedd. A beth sy'n ddiddorol, oedden nhw'n 5 ar Drenewydd yn y 6 safle. Dyna fel oedd hi. Ie, ti'n gwybod be, mae roed i, mae Dave Jones mynd ôl y bel yn sydyn, de. A dwi'n iawn, dwi'n siŵr bod fi'n iawn, de. Mae Drenewydd yn un o'r tîma sydd wedi bod yn uwch gyngor Cymru ers y cychwyn, dydy. Ond am ond rhyw 3 o'n nhw ar ôl rhyw 2 flynedd. A'r Caernarfon allan do. A Aberystwyth dal yn ni. Na, dyma'r cyfnod, ond yn sicr un o'r cyfnodau mwyaf heriol iddyn nhw. O llithriad yn fwy na camgymeriad fyddech chi'n deud fanna. Ond dyna sy'n mynd i ddigwydd am y sofylen, nath ni ddeud. Ech ti fod yn barod am bob dim heno. Honna, mae'n disgyn i McAllister, dio ddim di llawio hi, mae di bod yn hyfryd. Nath o bopeth yn iawn do. Ac yn cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Paca, dwi'n meddwl oedd o. Ia tad, Parker oedd o. Yn y gornel bell yna, oedd y bel ma'n nythu, edrych a hwnna. Mae o'n siapio i gorff, mae o'n ddim yn gorfod cymryd llawer o bwer arni na di. Just atha pasio i fewn i gornel mae o. Parker, gwych o beniad i glirio i. Fysa honna di bod yn gôl hyfryd. Ac i fod yn deg, efo'r ymwelwyr, di pen nhw ddim di disgyn. Mae Rushton yn aros i honna ddisgyn. Mae Mills Evans yn dal i fyny. Wel, yr unig ffordd ti'n mynd i gael ipyn bach o look ydy gweithio'n galad. Os ti'n mynd gweithio'n galad a mae'r ben di mynd lawr, ti'n mynd i gael dim look. Dal i weithio, rei 100%, mynd am bob tackle, mynd am bob bel, trio, chwarae y cynllun neu'r plan y gêm. Mae'r reolwr di gofyn ddech chi'n neud trio, credu yn eich gilydd. Dim ond beth sy'n digwydd, credwch yn eich gilydd. Mae'r cwiz nadolig ar ben i chi oedd yn ceisio dyfalu. Pwy oedd y trydydd tîm holl bresennol yn yr uwch gyngradd? Wel, Bangor oedd y tîm arall, felly da ni wedi cael yn gadael fel oedd Malcolm yn deud yn gwbl gywir efo Aberystwyth ac efo'r Drenewydd, a mae'r ddau mewn peryg y tymor yma ar hyn o bryd. Ac ar ôl gweld y Drenewydd heno, efo chydig o look a gwen tywydd teg, mi gawn ni weld Aberystwyth yn y Flint yfori. Flint yn ei hole yn yr uwch gyngradd am y tro cyntaf 1998. Williams. Wel, mae'n teisiau'r bob cyfle i ymuno efo'r ymosod yn dydi. Pa Williams oedd i sôn am? Ie, os ydych chi'n mynd am heiaeth yn Caernarfon, dydych Williams yn chi gyfle reit da. Wel, Taylor Williams di hwn a Craig Williams di hwn yn taclo fo o Drenewydd. Ie, heb sôn am Joe Williams. The Williamses. Fatha cwmni o gyfreithwyr. Mendes. Mae honna dod i Bradley ar ferchog gan Jordan Evans. Ac oedd rhaid fo wneud yn doedd. Ar ôl bynath o i'r gol, bynath o neidio i fewn. Just meddwl i os mae sefyd yn neud un peth eto, a di mynd am yr ergyd a tynnu ar ei droed de tro yma, sa hwnna di bod yna, sa hwnna di bod yn sgil a hanner, ond nath o ddim, oedd o'n meddwl gyda fo ddigon o amser i gymryd. Mae'r cyffyrddiad cyntaf ni'n gampus, mae'n gosod ti. Mae'n gosod ti i fod gymryd yr ail yn y sydyn, a mae o'n meddwl bod yn cael get away efo, ond na, mae Evans wedi darllen hwnna. Nath o'n dda iawn. Fysa ail gol nawr i Caernarfon, da chi'n teimlo'n angheuol i'r ymwelwyr. Dyma di sôn gymaint am Paolo Mendes heno, cyn chwaraewr Ebys ac Aberystwyth wrth gwrs. Wrth bod ni'n sôn am Aber. Ia, cawr oedd un, sy'n just yn igon apus i chwarae'n effeithiol, ond reit distaw. Ond mae'n bresenoldeb, hon di'r cyffyrddiad. Mae honna de, go iawn wan, sa'ch ti gweld hwnna yn digwydd yn y Premiership, oherwydd be mae'n neud ydy, mae'n gosod ti. Fel arfer ti gweld ar y lefel yma, mae'n rhywun cymryd cyffyrddiad arall, a wedyn cymryd yr ergyd. Dim fo. Cyffyrddiad allan o'i draed, llawn hyder ar ôl gol,
ar y droed chwith. Mae Evans yn neud yna. Yn y diwedd fe arhosodd y bel yn llonydd ac yn y diwedd mae'n gic sal arall gan Dave Jones. Ac, sut mae Caernarfon yn mynd i ddelio yn yr ail hanner. Wel, dwi'n meddwl bod yna lawer awydd ar Tibbet sy'n geisio cicio'r bel. Sa'n pwynt na gwys. Ac dim yn unig mae'r bel yn dod nôl, ond y peryg ydy mae'n mynd yn gamag i'r gwrthwynebwyr. Wel, mae'n gweithio eto rwan, dydy. Ydy un gol yn ddigon. Ti'n meddwl amdano fo, ffordd mae rwan. Ydy'r gêm yn mynd i orffen? Oed ar deud hynna ni. Dwi'n gweld, ydy'r llifoliad yna'n dechrau rhyw flincio o'n actid? Mae'n bod yn gyfnod hapus mewn blwyddyn. Tafliad cywir, da iawn. Chydig bach yn fler gan Hayes. Ond mae'r lliman cornel na yn tanlinellu nerth y gwynt. Just mae ces cyffyrddiad cynta sal a faint weithio amddiffynwyr yn neud hynna dyddiau yma just yn syrthio i llawr i gael cicrydd yma. Mae dy'r camera o'n blaen ni fan hyn ar ffordd weithio dydy Nick. Sean Ynir, oedd o'n gweithio ddiweddar ar y raglan na. Lle be enw'r raglan da? I'm a celebrity. Yr rhaglen nath ni wrthod mynd arni, ie? Na fo, ie. Be ti eisiau Anton Deck pan gach di Nick a Mal? Mendes. Ie. Oedd Mills Evans ddim yn mynd i aros am Jones. Nath a benderfynu chwarae'n saff. Ti'n bod, un chwaraewydd sydd wedi tyfu dros y blynyddoedd i hwn. Chwarae bob munud o bob gêm, ti'n bod hyn. Mills Evans. Dwi'n meddwl mae'n methu hen bartnar o estalwm, Sutton yn ganol amddiffyn. Mae'n gawr o ddyn. Mae'r ddau dîm. Mae'r Williams arall gyda llaw. Joe Williams yn trio efelychu telor. Mae'n sgil anodd. Mae'n gwn anodd o 40 llath, ond i trio reoli yr ergyd yn y gwynt o pellter yma. Mae'n gwneud disgwyl i ddod ar draws i gorff i ddechrau fo, efo'i ben drosti. Ti'n gorau taro hwnna yn y spot yn berffaith. 2 funud o amser ychwanegol. Gwell cic gan Jones. Gareth Edwards yn y gyntaf, peniad da. Peniad sy'n bas syth at Bradley. Mae Thomas yn cynnig i hun a mae gyflymder efo. Di creu y lle iddo fo. Fyny a hi, mae'n hongian. Mae Mendes yn mynd amdani. Mae'n dod nôl at Joe Williams. Bobl bach, mae'n stormus yma. Cymwch yng Ngairi. Mae lle mae'n ysgwyd. Dwi'n mynd i wneud efo cefnogwyr Caernarfon. Am un yn yma. Yng nghefn gol Jones, mae yna dywel. Wnaeth ni gael golwg arall. Ar yr ergyd wyllt. Dwi'n meddwl bod eisiau gweld yr ergyd na eto. A mae honna, oedd mae'r tywel yna di neidio gwmpas y gol. Oedd y wel y postyn chydig eiliadau nôl. Dim Drenewydd yn taflu fe fewn. Os yna un ymdrech hwyr gan yr ymwelwyr i roi llygedyn o obaith. Mae angen pêl dda fewn fan hyn. Unwaith eto Tibbet oedd gynta. Oedd yr ergyd mewn gan George Hughes. Mae'n cael ei chlirio. Nid oedd hi ar y llinell, ond o'r cwrt 6. Cymaint o gyrff Caernarfon tu ôl i'r bêl na. Roedd ac Tibbet eto mwy na unwaith i ffeindio i fi bach o lwc yn yr hanner gyntaf yma. Lle mae'r peli wedi mynd i grys coch do, ond unwaith wedyn mae'r ail ergyd yn dod i fewn gyda George Hughes. O sy'n dechrau symudiad dros yn y bobl ar draws. Tibbet yn reit i syth yn ôl i Hughes. Mae o'n trio pasio i fewn. Edrych am faint o gyrff ar y llinell gol. A dyna ddigwyddiad ola hanner cynta. Mae'r rhai deud sy'n glodi'r ddau dîm. Unig gol y gêm wedi dod gan Bradley. Gol unigol gampus yn manteisio ar bas ardderchog gan i gyd chwaraewyr yng nghanol cae. Jamie Crowther, Davies yr hifin ar 10, gafodd y cyfle gorau i'r ymwelwyr. Mae'r cyfan yn golygu
bod Caernarfon ar y blaen o 1 gol i ddim. Dewch nôl ato ni ar gyfer o'r ail hanner.
Croeso nôl. A Malcolm a fi wedi bod yn gwneud yn siŵr bod yn tumble dryers ni'n gweithio. Fydd popeth mewn i hwnnw gan gynnwys Malcolm a fi. Ac os coeliwch i fi hanner y darlun mae'r llun yn ei gyfleu, mae hi yn socian yma. Dim yn gilydd. Dim newid yn y naill dîm na'r llall. Yr un gol yn wahaniaeth, a dyna chi Bale sy'n tanlinellu yn syth. Yr effaith mae'r amodau'n i gael ar y gêm yma. Ac o ystyried hynny, mae wedi bod yn gêm lle mae yna gyfleon diri wedi bod yn ogystal ag un gol gampus. Cadarnhad i chi o'r ddau dîm, dau newid yn hîm Caernarfon o'r tîm gafodd fuddugoliaeth ardderchog yn Aberystwyth ganol wythnos, efo Sean Bradley a James Crowther i mewn yn lle Sam Jones a Noah Edwards. A'r ddau yna oedd yn gyfrifol am unig gol y gêm hyd yn hyn. Ac yn hîm yr ymwelwyr dau newid hefyd, Jordan Evans a Neil Mitchell mewn am Jack Kelly a Ryan Edwards a'r dyfarnwr Dean John. Ia, system Caernarfon, 4-4-2 iddyn nhw. Efo Darren Thomas un ochr a Sean Bradley ochr all. Dyn sydd wedi sgwrio'r gol holl bwysig na. Jamie Crowther a Mendes nhw'n eistedd flaen yr amddiffyn. A Hayes a Jack Kenny fel dau ymosodwr. Da ni'n gweld llawer dyddiau yma o'r 4-4-2 mae'n edan. Ond mae Darren Thomas yn cael yr ryddhad mae os ti'n licio i fynd i wneud pethau ddigwydd a ffeintio pocedi. 4-2-3-1 oedd y Drenewydd wedi cael ei gorfodi i wneud yn hanner cyntaf, ond rwan maen nhw wedi nôl i'r Diamonds. Mae Callister yn eista reit o flaen yr amddiffyn i barchod nhw. Ydych chi George Hughes a Neil Mitchell just i'r ochrau oedd efo chwith o dde. Wedyn Nick Rushton yn y twll na. Mae'n ffeintio rasgell dde yma, gath o hwyl yn un ebyn telor. Gath o tafliad i cymryd yn sydyn i fod yn deg, a mae hynny wedi cyfle i James Davies eto. A James Davies, mae rhai deud sydd wedi bod yn wrth wraidd popeth da ymosodol gan yr ymwelwyr. Ia, a fo ni mynd i siarad am nesaf. Dau flaenwr, Jamie Breeze yn ôl i Gynglwb. Wrth gwrs, Caernarfon a James Davies, 4 cyfle ar y gol yn barod. Ond dal ddim yn argyhoedd i fi bod o'n mynd i sgorio, James Davies. Mendes allan Thomas. Sydyn mewn gan Thomas allan hi. A ydych chi yn rhyw deimlo bob tro mae'r Drenewydd yn cael cyfle i wrth ymosod. Mae rhaid nhw'n neud rhywbeth ohoni hi. Ac os mae yna goliau, golwg goliau yn hîm Caernarfon. Mae yna yn yr wsnosod dwytha yma. Os ys nhw'n ennill on 4 buddigoliaeth ar y bounce. Fysau am hyder, am ysbryd sy'n yn yr ystafell newid yna i gyrraedd y 6 ucha efo 6 gêm i fynd cyn yr holl. Dyna mae Drenewydd yn ymwybodol o 6 gêm sy'n fynd cyn yr holl. Dyn nhw'n misio colli on. Mae hwn o 45 munud anfar i'r Drenewydd. Dim ond 2 fuddugoliaeth adre sganddyn nhw cyn heno. 2 allan o 8, di colli 4 o'r 8. Beth o ddim yn licio Denig ydy ildio goliau yma, tymor hyn. 12 gol mwy adag yma tymor dwytha. Maen nhw wedi ildio. A mae yn werth i ddeud eto, mi fydd Chris Hughes, rheolwr y Drenewydd, mi fydd o a'i brofiad yn gwybod mae buan iawn mae hint tîm yn gallu newid, a fe allai hint y Drenewydd newid mor sydyn a mae wedi gwneud i Caernarfon. 2 wythnos yn ôl i fori, pen y bont 6, Caernarfon dim. Nath y Bale yna gyda llaw bron iawn, taro'n dynion camera ni. A fysa hynny wedi bod yn, wel, yn goron ar ei noson nhw. Mae'r ddau yn socian, sa Bale yn ei gwynebau nhw hefyd. Mae'n rhaid chdi werthfawrogi be maen nhw'n wneud. A ti'n dros o blynyddoedd, da ni wedi bod mor lwcus cael mynd i bob man i sylwebu. Gorfod y bas ag ar hwnna gan McAllister at Jamie Breeze, mae'n ddwg yn ei. Na'n pwysau ar y Bale chweith a mi dal efo wneud y well yma. Oedd y rhediad yn un dad, oedd ddim yn cam sefyll McAllister. Edrych, hon ydy'r gwahaniaeth rhwng y chwaraewyr gorau li. Ydy'r pwysau. Y pwysau perffaith ar hwnna. Mae Breeze i mewn, mae'n go... Wel, mae'n un yn ebyn un efo'r golwr beth bynnag.
Ond dad yn ôl, da ni wedi bod yn lwcus dros y blynyddoedd, Nick, yn cael sylwebu dros Ewrop beth bynnag efo Cymru a bob dyn. Gobeithio efo pob sydd wedi bod yn gwylio ac yn gwrando dros y blynyddoedd yn gwybod bod ni fama heno, Nick, efo'r beth sy'n digwydd efo hyn. Dwi'n siŵr bod calon y genedl yn gweithio drosto chi, Malcolm. Dwi'n siŵr bod Santa'n gwylio. Gwch chi un presant bach ychwanegol. Gael byw gyda chdi, na. Wel, wyddwch chi be, mae Tibet yn cael yr un broblem ac oedd Jones yn cael. Na i gymryd hwnna nôl, Rick. Gys i hanner rôl gyda chdi amser egwyl o hwnna yn ystod y gem. 3 chwarter os dwi'n iawn. A Nionyn. Paid a cael fi dynna. A'n lwcus. Pam ddim. Gadwch chi gael bach o drimmings ar y chwarae. Bobl bach o'n i dda. Hwn di'r dyn efo'r sparkle na de. Mae o'n seren ydy. Honna dda mewn gan Breeze. George Hughes. Gafodd yr briwsionin o gyfle. Fe na ddim byd o frysio yn chwarae Caernarfon yn yr ail hanner yma, dwi'n siŵr o hynny. Edrych ar gwynt ma'n dod ar bel ma'n ôl. Be di pwynt cicio'r bel yn uchel i'r awyr? Di Caernarfon ddim yn taflu'r bel allan. Dyn nhw'n mynd i reid i hunan o dan bwysa, herwydd. Dwi'n dweud i'r gallu ddim gan y chwaraewyr, ond mae'n anodd ofnadwy dan yr ymwneud i chwarae o'r cefn. Williams, chwilio am Bradley, honna'n syth at Jordan Evans. Evans yn chwilio am Breeze. Faint o weithiau ti yn gwylio gema o chwaraewyr dod yn ôl i'w gyn clwbiau a sgorio. Jamie Breeze ddim wedi sgorio mi waith i Drenewydd tymor hyn ys mynd yna. Wel, da chi wedi crybwyll y peth o'r blaen, ond ar weitha crefderau hwn, dydy sgorio, diolch yn sgorio digon o gwyliau, 2 gôl ar 10 sganddo fo, mewn 128 o gemau uwch gyngor Cymru. Ia, dim yn gret, ond mae wedi sgorio goliau pwysig i Caernarfon dros y blynyddoedd. Felly dwi'n mynd i dynnu hynny oddi wrtho fo, ond dod dal ddim di profi hyn ar y lefel yma. Dyna di'r broblem. Troiad gwych gan Davies yn clefar y fanna, teimlo Parker tu ôl o fo, disgwyl, a wedyn i gefn i fewn o fo, gadael y bel wneud y gwaith, gadael i redag, heibio i gorffo, a rwan cyfle i Drenewydd y bel mewn i Cwrs Cosby. Wel, da chi'n teimlo bod yna ddim i'w golli o chwipio hon i mewn ydach. Craig Williams y capten. Paid a bod mewn 2 feddwl. Yep. Mewn a hi yn hyderus. Nath o'n heibio'r dyn cynta, dyna di'r rheol. Mae'n rhaid chdi fethu'r dyn cynta na. A'r Drenewydd yn peri problemau iddyn nhw i hunu'n braidd fanna. Wel, oedd hi'n gyfle gwych doedd i gael y bel iawn i fewn, jyst canolbwyntio ar y gwasanaeth, a jyst cael y bel dros y dyn cyntaf. Ti'n bod beth sy'n mynd i gwyth wedyn, efo chwaraewyr yn rhedeg ar draws llinell y bel am y gol. Cam sefyll ag ar hyn o bryd. Mae'r ddau dîm am y gorau i gam basio. Dyma'r gic. Mae'n rhaid i chwaraewyr, a dwi'n siŵr mae Craig Williams yn bod yn gêm icon hir, yn gwybod, os di o'n nhw wasanaeth da gyda fi, mae'n gyfle ni sgorio. Mae'n teweithio yn ymarfer dros y blynyddoedd ac yn cicio, yn sesiynau ymarfer i chwipio yna i fewn, a mae'n rhaid i fethu'r dyn cyntaf. Fedrach chdi'n anghofio hynny. Ti'n gwybod beth sy'n mynd i gwyth wedyn, efo chwaraewyr yn rhedeg ar draws llinell llygaid y golwr, a jyst cael unrhyw fath o gyffyrddiad, unod amddiffynwr weithiau yn cael gwiriad am ein hedfan heibio. Gawn i'r gol. Oedd hi'n bwysig bod hwnna cael ei chipio ddi ar Kenny. Rushton. Hwnna bron na bod yn bas dda. Be di'r geiriau corridor ansicrwydd? Ia, dwi'n gobeithio mae pob yn gwybod beth yw hwnna wan. Mae'r amddiffynwyr yn gwynebu gol, ac yr ymwysodwyr yn rhedeg i fewn ar y gol. Felly amheuaeth efo'r amddiffynwyr, ond ti'n bod meddwl positif gan y blaenwyr.
Lle oedden nhw? O'n i'n mynd i ofyn ar ei bris ddod yn y diwedd. Yn y fo falle di gamblon, dyle. Rhaid chi rhagweld, dyna rhagweld. Mae'r ysyn efo'i, sy'n rhaid fod gyroedd un, dydw ddim yn gyroedd un, mae'n crymaru'r beld o gwmpas Terrell Williams. Ond o ddim yn rhedeg i mewn i'r postyn gyntaf, mae'n rhaid fod rhagweld pyn am wedi digwydd. Felly mae eiliad neu ddwy o flaen yr amddiffynwr. Ac unwaith eto, mae yna gymaint o bethau da yn dod gan y dyn yma Rushton i'r Drenewydd. Mae o'n un o'i chwaraewyr gorau nhw yn hyb i cyn chwaraewyr Wrexham wrth gwrs, gynt efo Cei Connor hefyd. Mae'n prif sgoriwr am 2 mlynedd iddyn nhw. Dyn nhw'n peth anfarth i ddeud, oherwydd mae'n beth da i ddeud, ond dwi'n di sgorio llawer. Be oedd y prif sgoriwr 7 gol tymor dwytha? Ne, na, llai neu na. Oedd y mond 5 gol. 5 gol mae wedi sgorio tymor un. Dwi'n meddwl union un peth a tymor dwytha yn barod. Ie, mae o'n brysur a mae gen i fo weledigaeth a pa mae angen y dacl gadar. Mi gewch chi honna ganddo fo hefyd. A mae o'n brif sgoriwr y Drenewydd y tymor yma efo'r 5 na. A'i frawd wrth gwrs yn chwarae yn y gyngrair hefyd. Ac mae i dîm o y Bala yn cael dipyn gwell hwyl arni. Gareth Edwards nath gyrraedd i gyntaf, sti. Gareth Edwards nath gyrraedd i gyntaf, a chdi'n sbio ar y dyn oedd yn croesi'r belnig. Ac o'n i'n just edrych ar Gareth Edwards yn edrych i fewn, a fo oedd yn mwy penderfynol na neb i gyrraedd i. Ond dim pwer o gwbl, o bel yn cael ei chwythio oddi wrth y gol, felly oedd o'n gorau trio creu neu cynhyrchu y pwer yn symud oddi wrth y gol yn erbyn y gwynt. Bron yn amosib. O, na te mae Davies di cyrraedd am ddiffynwr fanna, ar draws geg y gol. Bris yn ar y postyn pella. Mae rhaid i Bris fanteisio'r gyfleon, felly dyna pam mae'r record sgorio fo yn destun beirniadaeth. Ddyle honna di bod yn gol, a Davies, wel o Davies yn heiddi bod yn greu o'r gol. Parker yn neud y camgymeriad fel am ddiffynwr i trio troi i gefn ar y blaenwr bach. A blaenwr bach rhy gyflym, mynd o'i gwmpas o'i mewn i gwrs Cosby. Codi ben. Bas yma gorau, ond dal i fod. Nawr te, cyfle i Mendes. Mae'n meddwl am ei thanio hi. Mi welodd Mills Evans hynny, nath e gael lawr. Bradley. Sbiwch ar y capten. Ond does ddim cyd chwarae nagos. Mae fanna rwan na dim siarad rhwng James Davies a Jamie Breeze. Oedd hwnna mae'n bad o bel gam Darren yma yn y gwaith. A dwi'n synhwyro bod Caernarfon yn dechrau cael gafel yn yr ail hanner yma. Maen nhw fel tysa nhw'n dod yn gryfach ac yn gryfach. Nath o'n hynny yn yr hanner cyntaf, nath o'n ni weld. Ond hon oedd y cyfle Drenewydd. Ydych am faint mae James Davies yn dweud fan hyn. Parker yn trio twyllo fo, ond na, yn trio'n gwarchod y bel na o'r ddiwrth dir y chwarae. Mae'n codi ben. Y peth i fi ydy, mae Jamie Breeze i fewn i ddian. Dyna ydy'r broblem. Gadael y rongol yna. Mae o'n gwybod lle ti isioi, ti yna'n barod. Wel, os di mor anodd i'r amddiffynwyr weld ag ydy ni, mae yna waith amddiffyn i wneud. Wel. Dyna ti Dave Jones yn y gol nath o'n dda fanna. Dwi'n just meddwl, just yr ongla. Yr ongl dyle fi ddeud efo Jamie Breeze. James Davies di codi ben. Mae Jamie Breeze yn y twll, yn y bwlch yn barod yn lle. Dal dy rediad. Ar ei honni bron iawn cyrraedd Kenny. Mendes. Fydd y garden felen i Mendes fanna. Wow, mae'n gweithygu tro fan hyn o'n mae'n waith. Crowther. Am dynnu Chris yna. Felly am y dacl gynta, y ddosedd gynta nid yr ail oedd y garden. Ar Mitchell. Tynnu Mitchell yn ôl. Dim y tro gyntaf dwi'n ei hynny. Yn ei orfa, nag yn y gem yma. Ail garden felen yn noson i Caernarfon. O'na mynd allan i'r chwarae.
A amser hynny, ti angen... Mae Drenewydd reit da yna fo, ond pan mae dy ben di lawr, ella bod chdi'm yn credu gymaint yn y ffordd ych chi chwarae. Mae rhai chdi, mae rhai chdi dal i wneud, dal i weithio'n galad, tamu o'n galon iawn. Mae chdi gymysgu'r chwarae yna, dim yn amoda fel un, chwarae mewn i draed. Dyna ni'n cyrraedd yr awr. Gyn tîm, gynna chdi ddim cliw lle mae'r pelin am mynd. Na. Breeze. McAllister the targed, Mendes sy'n clirio. Alla hi a Jordan Evans. Ac Bradley yn anadlu'n drwms a Jordan Evans di mynd lawr fanna fysa Dean John. A sbiwch lle mae Dean John gyda llawel. Cymwch yn air, ie, mae'r agos ac a galle fe fod at y digwyddiad. Wel, union i fath ar gol neu Caernarfon hanner cyntaf oedd o'n rhyw 5 lladd i ffwr ar y llinell gol. A chwaraewyr Caernarfon ddim di weld o'n yn dechrau dathlu. Wel, Malcolm, ddyle Jordan Evans di mynd lawr fama? Wel, Sean Bradley, na, sef di bod yn deif go iawn, a Sean Bradley stopio ni tracs i ddigwydd o. Oedd o'n gwybod, os dwi'n mynd i wneud tackle yn fan hyn, dwi ddim yn mynd i gyrraedd y bel, dwi'n mynd i dynnu fo lawr, a illa sa mod i mynd. Ac i fod yn deg, oedd na rhywbeth i Jordan Evans fynd amdano fe hefyd yn doedd? Oedd y bel dal yna iddo fo, ond sa mod i edrych yn ffwl, dwi'n meddwl i hun oherwydd oedd Bradley ddim di ymroi i'r tackle. Os ti'n ymroi i'r tackle a dal dim gael cyffyrddiad na chdi ddim yn lawr, ti'n gofyn cwestiwn ar dyfarnwr. Dwi'n licio chwaraewyr sy'n dim yn chwilio am y cicio spotyn, ond bod yn glefar i gael nhw. Yn y wahaniaeth mawr. Wel, fel cefnogwr Mo Salah, sa chi yn deud hynny, bysach? Ar diwedd y dydd, nathach chi giro'n Caerlir, a oeddech chi yn sal nos o wedyn pan nathach ni gyda'n eiliad dwytha yn ebyn Spurs. Dim mor sal ag oedd Jose, Drian. Na. Oedd o'n meddwl fel Spurs. Wel, tîm gyfe. Ac e, meddwl gwachad dwi'n gwybod. Ie, mae wedi bod yn ddifur. Ac dyna fo, Jose Mourinho. A lle mae Jürgen? Jürgen o'r hws. Taswn ni yn reolwr, dwi'n meddwl fysa fi yn deud, dwi'n mynd i stad y stand hynna, mae eisiau fi gael golwg sut ydych chi'n chwarae, eisiau fi gael golwg ar y gêm o bell. Be maen nhw'n deud yn sefyll fysa chdi reolwr, pan ddim fysa chdi? Jürgen? O na, Iosef sy'n ni'n deud. Dim o fi licio sylw neu byd felly. Gwaith da. Ac i fod yn deg ar Drenewydd. Tra bod na un gol yn ni. Wel, mae un gol yn troi. Dyna dwi ddeud. Dyna pam nes i ddeud ar ddechrau'r rhan ar 45 mwyaf o'r tymor iddyn nhw hyd yn hyn. I droi pethau rownd os dyn nhw'n cael wbath yma hyn. Cael rhywbeth, ne, pwynt. Mae pwynt yn troi y drol chydig bach yn dydi. Tibbets yn gwylio hon ar holl ffordd. Oeddech chi'n bod hon fewn, dydach? O na, o'n i'n gwybod beth, o'n i'n gwybod bod y golwr wedi neidio i... So, dwll yn y rhwyd am hyn? Na, gos. Wel, mae yna lot o dyll yn y rhwyd. Ond dyn nhw'n bydd hoi yr un sgodyn gron yn ei chefnu hyd yn hyn. Ond eto, ti yn meddwl, mae cic gornel yn siawns o sgorio goliau. Mae'r stratega'n hawdd i weld 40% o bob gol cael ei sgorio o ciciau gosod. Yn bob lefel, cofia. Mae Chris Dean John yn adrodd y stori, dydy. Sbiwch. Da ni'n gwybod pa ffordd mae'r gwynt yn chwerthu. Digon o bel-droed i ddod. Medde fo gan groesi popeth a gobeithio fydd na wella ar y tywydd a bod llanw y Flint ddim yn rhoi tawr yn gobeith nid agos Flint ag Aberystwyth fori am chwarter wedi 4. Pob gêm fydd yn cael ei chwarae, gwch chi weld yr uchafbwyntiau gyd am had i 5 nos lun a gyda nos fercher a dadansoddi ar mwy o sgorio am 20 munud i 10. Ac ar ôl y dolyg, Bala Caernarfon ar ddydd San Steffan a'r Bala a Cei Conna ar ddydd
Ionar y cynta. Yna gyfle fan hyn, dyma hi'n dod, dyma'r gol gyfartal nagi, mae Tibbets yn rhwystro Mitchell. Nath y golwr yn ardderchog, ond mae'r Drenewydd wedi methu cyfleon. Mae nhw wedi, ac mae nhw angen, dwi'n dweud lwc di mwy, mae rhaid nhw fod mwy positif, mae rhaid nhw just fod mwy, dwi'n licio defnyddio'r gair weithiau, ond di gyfaddawd yn ormod o air, mae rhaid fod wneud siŵr bod o'n just pasio wneud, gornel i byd, mae'n just yn wneud siŵr bod y golwr wneud y golwr weithio, mae'n just tîm yn diffyg hyder. Mae hwn yn troi mewn, ac mae un o'r ciciau corna yma o bosib yn mynd i fynd yr holl ffordd. Dydy Caernarfon, ond wedi cadw 2 lechen lan y tymor yma. Dyna mae'n debyg un o'r rhesymau pam fod y Drenewydd yn cael eu cyfleon, ond hynny yw, maen nhw wedi methu cyfleon da, mae gan y rheolwr hawl i feirniadu chwaraewyr yn does. Oes, mae ganddo fo, ond be fysa hynny wneud ar y funud yma yn y sefyllfa maen nhw. Mae hyder nhw igon isel, mae rhaid i ysbrydoli nhw rhyw ffordd neu gilydd, mae rhaid i godi calona nhw, a dyna dwi ddeud, mae hon yn 25 munud mawr i Drenewydd. Ti'n edrych ar y gemau sgynnu nhw o'i blaen nhw. Ie, mae'n y gemau anodd i ddod nawr. Mae ganddyn nhw gem wrth gefn, ond maen nhw'n chwarae y mawrion. Ond mae yna un gem fawr os nad yn erbyn y mawrion, pan fod nhw'n chwarae Aberystwyth, ac am gyfnod i hwn i Aberystwyth efo ni'n i gwylio nhw'n y Flint fori hefyd. Ia, nhw ydi yr gem wrth gefn ti sôn am, ond wedi ti'n sôn am y Seintiau Newydd wedyn dod. Colli nefyd y Seintiau os ydych dyna ni fel, felly met gyda'r o'r Aberystwyth. Hynny yw, os nhw'n gobeithio cael rhywbeth yn bysan. Breeze. Na te. Ai dyma'r cyfle, unwaith eto Tibbets ac unwaith eto Jordan Evans oedd yr un beth oedd honna mae gan McAllister. Mae hwn yn gyfnod da i'r Drenewydd, mae'r rhai deud. Oedd e'n mynd ar ei ffordd i mewn efo'r gwynt sefyd. Oedd Tibbets yn bwriadu gwneud hynny, fel tas wedi newid i feddwl yn ganol, oedd o'n meddwl dalu ac yn y diwedd be nath o chwarae'n saff. Oedd o'n meddwl bod ti'n mynd heibio'r gol. Dyna beth o'n neud, mae rai fo bwniau'n mynd, ond dwi'n meddwl mae'r cyfle, Jamie Breeze yn mynd, a ti'n edrych ar yn sydd at Davies, mae rai fo sgorio, faint o weithiau mae o isio cyfleon. Hon ydy'r ergyd, mae croesiad oedd i fod, mae'r gwynt ti'n cael gafal ni. A mae'n sydd i mewn i gornel ycha ta, mae Tibbets di chwarae sy'n yn y gem ar y funud. Mae ti'n neud arbed o'r arbed yn yr ail hanner yma. Cic gornel arall efo gormod arni o le mae hon yn aros yn fyw, ond maen nhw'n gwastraffu'r ciciau gosod yma, a maen nhw'n gwastraffu cyfleon. Parker di hwn. Llun i'n y gard di mynd, dyma'n hyn, mae'n teimlo. Efo dros chwarter y gem i fynd, mae o'n teimlo y llun i'n y gard na'n syni anna mo. Dyna ddim yn arwydd da, do ddim di symud chweith. Di Michael Parker byth mynd lawr am ein byd. Rhys, y ffisio. Rhys yn deud wrth Hugh Griffiths, does a ddim siawns yma hyn. Mae Louis Agustine di hwn. Dwi'n meddwl bod na amddiffynwr canol ar y fain, chwarae'r ganol cae ydy'r Ffrancwr. Dwi'n just meddwl heno, lle mae Ryan Williams. Dwi'n ddim hyd ar y fain, fodd seren y tymor. Chwaraewr y tymor, dyle fi ddeud, tymor dwytha. Nawr oes symud Joe Williams i ganol amddiffyn falle? Wel, ella wir, gan i weld sy'n neith nhw addasu, ond y peth ydy, ti'n sôn am amddiffynwr canol cawr yn mynd o presenoldeb yn mynd o ddiwrth. Ti'n bod y cae i partneriad o fo Gareth Edwards, ti'n neud y dda. Ti'n edrych wan be maen nhw'n mynd i wneud. Ar y munud, dyna be maen nhw wedi wneud. Mae Joe Williams di symud i'r canol. A mae Bradley di syrthio nôl tan da ni'n cael yr eilid, Caernarfon yn cael yr eilid ar. Griff John eisoes di anafu wrth gwrs. Wedyn di hwn ddim yn newyddion da. Maen nhw wedi dod â 19 o chwaraewyr i fewn tymor ein cofio, so mae gen nhw ddigon yn y garfan, sa fi feddwl. Sa fi'n mynd dros fanna, sa fi'n newid tynnu'n llun i'n y gar. A'r niwingod drosto fo'n do?
Ond bobl bach weithiau mae'r darluniau yn deud y cyfan y bel honno yn mynd i gyfeiriad cwbl wahanol. A mae Augustin yn dod i'r maes. Ydy ymddangos mewn 7 o gemau Caernarfon. Ti'n dod ymlaen fel eilydd unwaith, bachgen cydnerth. Williams y capten. Hughes sy'n mynd amdani. Na, dwi'n beth mynd i gyrraedd i. Wel, dyma'r math o gêm. Ar ei diwedd i, tasa pethau'n aros fel hyn, allech chi ddychmygu Chris Hughes yn deud, dwi'n siomedig am y canlyniad, ond o'n i'n hoffi ysbryd y tîm ac yn y blaen. Dyma'r pethau positif mae'r rheolwyr yn dweud. Ia, ti'n hollol iawn, ond faint o weithiau, tymor hyn, da ni'n gweld Chris Hughes yn dweud na, mae'n gorau neud na i warchyd i chwaraewyr, dwi'n dall. Ond maen nhw yn chwarae dda ar y degawd, dyn nhw ddim yn sgorio gol. Ac os ti ddim yn sgorio goliau, ti ddim yn mynd i ennill gyfa. Cyn chwaraewr, derwyddion Kevin, tair yn o ffori yn dod mlaen, yn lle Sean McAllister, felly bydd Hugh Griffith sy'n gwybod popeth am o ffori. Ia, mae'n mynd ymwysodol, mae'n gorfod cael hyn yn ôl i fod i'r gêm, mae'n gwybod ac yn ymwybodol faint o bwysig ydi gael rhywbeth allan o hon, Chris Hughes di wneud. Dyna McAllister sy'n amddiffynol, sy'n gwarchod yr amddiffyn, reit o blaen nhw am mae'r dyn yma. A mae ti'n neud rhywbeth a ddigwydd. Fydd o'n gobeithio cael o ffori hun. Ond mae yn elyddio ymosodol. Ac da ni yn agasau at yr 20 munud ola. A mi fydde hwn yn ganlyniad i godi Calon Flint ag Aberystwyth yn bydde. Mae'n dyn iawn tua'r gwaelod. Yndi, a mae'n symud Caernarfon i fyny bedwerydd heno, cofia. Bedwerydd heno Caernarfon. Ar ôl byddefnos yn ôl, oedden nhw yn poeni ag edrych dros di ysgwydd. O, dier. Be di hon, Malcolm? Camtafiad arall. Da ni'n gwybod be bydd yn digwydd ar y cae ymarfer wythnos nesaf. Yn byddan. Pas dda gad o ffori. Hayes oedd yn aros amdani hi. O, mae'n nôl i'w lwybr o. Tackle dda. Ac Ni weld Darren yn ôl at Mike Hayes y ddau nhw yn chwarae 1-2. Craig Williams sy'n jyst llithro i fewn. A ildio'r cic gornel. Rwan ta un gol arall Caernarfon a ti'n teimlo fyse drosodd. Wel, os ein Ironics a cic gornel dda yn esgor ar god, ydy ddim yn un dda. Maen nhw'n efelychu ciciau gosod sal y Drenewydd o ffori ar ei holi. Neb efo fo. Mae rhaid fo ddal y bel, rhaid fo aros. Mae wedi gweithio. Wel, yn galed, ond mae rhaid fo wneud yn well na hynny. Mae newydd o dar y cae. Mae wedi dangos be mae i gyd amdan, ydy cyflymdra. Mae'n pasio'r bel mae fo i hun. Edrych ar Joe Williams, ydy o'n dynnu fo fanna. Just yn reid oddi wrth i gam neu i rediad. Rwan ta, ydy o'n gafel o fe to? Nac, dim yn ei droio. Joe Williams wedyn yn dim byd ar gownt yn ei. Mae'n gryg, gorfforol, mae'n gyflym. Dynwch y bel ddo fo. Dynwch y bel ddo fo, mae newydd wneud rhywbeth ddigwydd o fanna. Dynwch y bel, mae newydd ddod i'r cae. Coesa ffres. Ond yn y diwedd, diffyg profiad yn y gic wyllt. Ia, newydd ddod i'r cae. Sori, dim mae'n nesgus, mae'n ergyd yna. Mae'r amddiffynwr di syrthio i'w chwitho, felly mae ar ei droed de. Neu siŵr bod chi'n neud y gol yr weithio. Gyda fi dal rhyw deimlad, os di Drenewydd yn credu yn ei hunan, os gyda nhw un gol yn ôl, so nhw'n medru mynd ymlaen a ennill y gemau hyd yn oed efo'r hanner neu cyfle o maen nhw'n gael. Wel, maen nhw yn credu ni hunain, nes bod yna gyfle'n dod, a wedyn does a ddim ar gyhoeddiad y gwbl yn yr ergyd ola nag oes. Dwi'n cael y teimlad, ti'n gwybod yr teimlad na ti'n cael yr hyder na, lle ti'n meddwl, maen nhw'n mynd i sgorio yma. Dwi'n cofio sylwebydd yn deud unwaith, oedd na fwynhad yn yr ergyd na. A dos a ddim mwynhad, maen nhw bron iawn i weld yn nerfus mae mae'r cyfle yn dod. Dyna diolch, maen nhw rhyw panic o flaen y gol.
Rushton. At I gapten, Williams. Kenny. I droed ar y sbardi, neb I fyny ar hyn o bryd. Mae Bradley'n agosau at y cwrt. Mae Kenny di gyd yn dda fan hyn. Bradley oedd y target. Cic hosan ganddo fo. Just be oedd Caernarfon angan. Yep. Kenny yn just cadw'r bel, rhedag lawr yr asgell chwith yma. Just I cael ei dîm o'i symud I fyny o hanner I hynna'n. Chwarter awr o'r 90 yn weddill. Chwarter awr alle olygu rhagor o drallod i'r Drenewydd. Mi fyddai'n 4 colled yn olynol. Mae Gareth Edwards, y capten mawr, wedi symud I fyny ag at y fo, mae'r bêl wedi cael ei hanelu. Hayes, mi oedd wedi ddau cael hwnna mewn. Y pened lawr gan Edwards oedd yn dal I fyny. Syth at Jones. Nawr te. O, na chi dacl gan Williams ar y ffori. Tacl ardderchog. Ac yn lladd unrhyw fygythiad, ac mi oedd o'n fygythiad. Tasa Ffori di gallu mynd ar ei ffordd. Gwych o groesio di mewn gan Hayes doedd. Ond y peniad yn digon cryf, hawdd I De Jones rwan ta. A dyna pam fod yr unig chwaraewr tymor hyn di chwarae bob eiliad I Caernarfon. Joe Williams. Chwarae fo'i galon ar ei Lewis. A pladur yn ei draed. Ac os mae o'n mynd drwyddo chi ac yn lan. A fel fi ddeud hynny, mae siw gyda garden goch am gam amseriad nesaf. Asfach dda, bendant at Rushton. Na'r te, mae hi o'r diwedd. Tibbet yn achub eto. Go iawn. Wel, sawl cyfle mae'r Drenewydd isio. A dim just stori y gêm. Dwi'n licio Jamie Breeze. Mae'n mynd I cynnig rhywbeth gwahanol fel cyflymdre. A mae o di sgorio goliau pwysig yn ei yrfa I Caernarfon a dros y blynyddoedd. Ond, na i ddeud y gwir. Mae hon yn stori, dim o'r gêm yma, o stori o yrfa fo, Jamie Breeze, ar y postyn pella. Mae'n gwybod mewn cyrraedd y bel gyntaf efo'i gyflymdra. Mae'n gorfod jyst codi'r bel na dros Tibbet, ydy? Dechrau'r croesiad gan Rushton, mae'n gweld i'r rediad o postyn pella. Mae'n cael ei bibog o lwc efo'r adlamiad sy'n jyst o ddod I wrth I gorff. Ond wedyn, mae rai fod jyst codi'r bel yn uwch. Ond mae Tibbet yn neud yn gampus fel Peter Schmeichel ys talwm. Ti'n gofio fo? Gwneud hyn y fawr. Gwneud hyn y fawr fel seren. So honna di gallu mynd I unman. Mae di dod oddi ar Gorin a'r capten oedd o? Ia. Oddi ar Edwards. Ia. Hwna'n gret o bel. Os sa neb yn cyffwrdd I, mae'n just nythu hyn yn gornel y rwyd. Chydig bach o gicio a brathu. Un sylliad, drychiad gan y dyfarnwr yn ddigon. Mae hwnna'n well, ond gorfod arni'n y diwedd. Ia, dim yr cic gornel gora. Mae yna eilyddion digwydd, dwi'n meddwl mae Mitchell sy'n gadael yma. Ie, Mitchell sy'n gadael. Ac yn dod i'r maes, mae Ryan Edwards. Cyn chwaraewr Aberystwyth wrth gwrs, cyn chwaraewr y Seintiau Newydd, y Bala, Caernarfon, Llandudno, wedi chwarae iddyn nhw gyd. Ti'n gwybod be, unwaith, oedd Andy Morris yn Caernarfon ar ei ôl o, ac oedd Ari Williams Sbaen pan nath o ffonio fo. A nath Andy Morris yn godi ofn arno fo, felly nath o'n mynd yno. Fel chwaraewr Ryan Edwards. Ie, wir. Ie.
Lle gwylio hynny? Ar ôl blwyddyn oedd wedi bod yn ceic hwnna, Andy, trio cael chwaraewyr reit taclus technegol o gwmpas yn y tîm, a isio Ryan Edwards fod yn un o'r chwaraewyr yna i fod yn y garfan. Mae Ryan yn dweud, na, dim diolch. Ysbio beth sydd wedi digwydd i ceic hwnna ys hynny? Oedd o yn un o chwaraewyr Academy ceic hwnna, mae'n siŵr fod wedi cael rhyw neges fach fanna. Ond, allai'n dychmygu Andy Morrison yn ffio rhyw siarad yn dawel ac yn feddal ac yn gysurus. Mae'n deitha ti ti'n arwyddo'n hi mi, ti'n dall ni? Nath o ffonio fi ar ôl y gêm, wythnos dwytha, pan nath o gyro'r Seintiau Newydd, a nath ofyn be o'n i feddwl. Ac nath nhw mwy na ennill y frwydr ar y cae, nath nhw ennill y frwydr seicolegol hefyd. Felly, maen nhw'n gwybod, mae'r Seintiau Newydd yn gwybod rwan, mae ceic hwnna yna o ddifri i'w rhedag nhw oll ffordd am gyffro gyda ni y bala yn y cymysgedd yna hefyd. Gyda ni'r bala, does, Cymru? Oes, mae ganddo ni. Bala ceic hwnna. Dydd Calan. Bala yn erbyn Caernarfon. Yna sydd yn Nadolig. Bala yn erbyn ceic hwnna yn y flwyddyn newydd. Arwydd o bethau i ddod yn y gyngredd yma. Y flwyddyn newydd honno sy'n mynd i fod gymaint gwell na'r flwyddyn yma. Da ni gyd yn gobeithio. Ie, mae yn ddifyr ar hyn o bryd. Mae'n agos ac yn glos ac yn gyffroes ar frig uwch gyngor Cymru, a felly mae hefyd tu ar gwaelod a na chi dor calonus yn de. Tafliad jyst yn cael ei chipio fel yna. Williams i'r 10 munud ola a ni. Dwi'n credu y bydde'r person di-diedd yn deud bod y Drenewydd yn heiddi rhywbeth o'r gêm yma. Ond pan gafodd Bradley i gyfle, oedd o'n glinigol ac yn hyderus, a dyna'r gwahaniaeth. Ti'n hollol iawn. Yn i weld beth sy'n digwydd fan hyn. Ddau yn tynnu crysau gilydd, ydy Crowther yn ei chanoli. Dyma mae'n mynd i dynnu nôl. Mae'n y sôn bod Jake Phillips yn paratoi ddod mlaen am Jordan Evans. Wel, maen nhw'n barod i mynd 4-3-3, dydy. Wel, maen nhw'n mynd 4-2-4 ar y degau. Mae'n rhaid i ddweud, y Drenewydd i drio cael rhywbeth yn ôl allan o'r gêm yma. Williams nôl at i golwr Cennin i ddoi o dan bwysau. O'Neill yn y teg i Cennin, nath o falu redeg fanna i wneud bywyd nanodd i'r amddiffynwr. Tibbets, dim nonsens, chwaraewch yn saff. Tro gyntaf yn y gêm bron i Drenewydd chwarae o'r cefn, a maen nhw'n bron yn creu hanner cyfla. Ond Tibbets eto, efo'i safle cychwyn yn dod a gwarchod yr amddiffyn a clirio'r bel. Y chwaraewr sy'n gadael y maes ydy Jordan Evans. Ie, ni weld Jordan Evans yn mynd o wrth y cae, a fo gath i dwyllod am y gol gan Sean Bradley. Bobol pach. Y tafliad gan Phillips, dwi'n meddwl oedd. Ond Rustin yn sgorio am gol. Eitha chdi rwan, mae amseru rediad yn gampus i mewn i'r cwrs Cosby. A'i droed chwith o, mae'n just... Mae'n glinigol. Un peth i dim o ddim di bod heno, ond edrych o hwnna. Mae hwnna de, mae wedi cael hanner llath ar amddiffynwr. Mae'r peniad cyntaf yn un pwysig, ond mae o wedi darllen, mae wedi rhagweld rhywbeth wedi bod yn deud trwy gydol o gêm. Mae o wedi neud hynny, mae wedi cael ei hun o flaen Mike Hayes, a jyst cael ei droed chwith i'r bel. Mae'n gwybod mae wedi cyrraedd i gyntaf rwan. Dwi eisiau gorffen y swydd yn fan hyn, ydy'n ei bel na'n y rhwyd. Mae'n gwneud i ben drosti a'r pasioi efo tu mewn i droed chwith i fewn i gornel y rhwyd. Gret y gol. A gwneud hynny efo argyhoeddiad. Am tro gyntaf fan y gol yn y gêm i'r Drenewydd. Ac mae rhaid i chi ddeud, maen nhw wedi cael eu heiddiant. Dibynnu ar eu prif sgoriwr nhw, unwaith eto. A mi sonio chi fel oedd na dafliadau sâl cyn yr egwyl, fel y bydde Jake Phillips yn gallu creu helynt efo'i dafliadau. Wel, mae newi greu y gol, mae newi helpu ildio y cic gornel yma.
wel, sori, creu i Caernarfon gorfod ildio y cic gornel yma. Wel, be ddydych chi tia hanner awr yn ôl, 50 falle, tasa'r Drenewydd yn cael un, sa chi'n mynd syni bod yn mynd ymlaen ac yn cael eilyn. Y momentum na, y gornel yna, ella, ydy o'n mynd i fod heno, i'w tymor nhw. Williams. I gymryd y gornel o ffordd i mynd amdani hi. Oh! Davies ath i fyny amdani ar y postyn pella nath o bethu cael ati hi. Mae'n cic gornel arall a ffordd, mae'n cael ei droed iddi. Pwy mae'n mynd o ddiwrth? Chris Melyn. Ond mae'n mynd heibio'r postyn ochr anghywir i'r Drenewydd. Mae wedi bownsio rwan, mae'r bel yn bownsio i Crysa Coch. A mae cynffonau y Drenewydd ar i fyny, mae'n gic gornel arall. A mae Caernarfon dan warchau. Rwan rhaid chi dorchi llewis de, ond oedd yn dwytha. Wel, ydy, tarod na, mae'n cael i'w hannar folia ni. A mae'r gwynt ar glaw, tu ôl i'r bel, mae Tibbets yn dod. Nawr te, Edwards. Oedd yr chwiban wedi chwythu. Mae'r hein yn eiliadau anghyfforddus iawn, mae rai chi ddeud i Caernarfon. Mi o'na drosedd yn rwan fan hyn ar Augustine. Ia, ydy hon, a fysau, oedd o'n... Na, oedd hi'n bach o deud, oed. Gath o'i droed ar y bel yn do. Wel, Liam wedi cael tir cyffyrddus i landio un ar heno, yn y mwd ar... Dwy gol dda. Dwy gol dda. Dwy gol gan chwaraewyr wedi dangos safon o'i gallu nhw. So, mae hynna yn nhw i wneud rhywbeth, i fflach bach fel la, i sgorio'r goliau. Edwards. Mendes. Cael ei chasglu gan yr eilir Ryan Edwards. Na te, Bradley. Ryan Edwards eto. Wel, faint o hwb fydde pwynt. Pwynt oddi cartre ar yr hediad mae'r Drenewydd wedi bod arno fo. Mae nhw'n mynd i deimlo y galle hynny fod yn ddechrau troi cornel. Ac i Caernarfon, wel, bydd o'n bwynt arall nawr Jake Phillips yn dod ar draws eto. Wedi bod yn diodde o anafiadau'r tymor yma. Mae yn fel yn wadl pan mae'n dod mlaen. Mae bel gan Ryan Edwards. So chi'n teimlo bod y Drenewydd eisiau taro popeth ymlaen nawr. Bradley, hwnna'n sal yn dydi. Ie, dwi'n mynd gwybod sut mae dad o'n teimlo. Yn wreiddiol dod o Caernarfon. A Jake yn chwarae Drenewydd yn erbyn i dîm o. Dwi'n siŵr bydd dad reit balch. Bydd tad. O'Neill. Pam ddim? Wel, Malcolm, ser yn y gêm heno? Wel, mae'n dangos faint o dda mae Drenewydd wedi chwarae ac sa'n bechod wedi gweld nhw'n mynd o ddiwrth yr ofal efo dim byd. Oherwydd maen nhw wedi bod werth y pwynt. Ella mwy, da ni'n gwybod yn y 4 munud ychwanegol gyda ni, ond hwn di'r dyn. Tibbets 22 oed, fodd y swap, prynad Ramsey i'r bala yn yr haf. A pobl yn meddwl, wel, be da ni feddwl amdano fo? Pobl ddim yn dall, oedd y dyn yma, wedi cael ei ddwyn fyny yn Academy yn Birmingham City, cofia. Mae gen i fo gefndir proffesiynol amdano fo, a mae wedi dangos hynny mwy nag unwaith i faint o ddewr mod i bod yn y gêm yma. Do, mae wedi gwneud ei hun yn fawr. Mae wedi bod yn fodlon dod allan i gau chwaraewyr sef y cyfle da i cael o lawr, ac oedd o'n seren y gêm yn erbyn y derwyddon. Ar wythnos diwetha, a Wayne Phillips, oedd bod ni'n sôn amdano fo oedd yn dewis. Ac yn y glaw mwyaf... Wel, oedd yna rybydd melyn cyn cychwyn y pnawn. Mae yna rybydd melyn di bod i'r Drenewydd heno. Ond maen nhw wedi gallu goroesi'r storm.
Ac os mae dyma melyn, be yn y byd i'r ebydd oren. Dwi'n eisiau fod yn sylwebu nag yn mwr camera yna fo. Ti'n gwybod be sy'n neis yn honni, bys da ni lwcus yn hynno. Gyda fi bell adra o fan hyn. Ti'n wedi clywed newyddion am y cychod sy'n ar y ffordd fyny Gryslon? Mod cychod fydd yn mynd yna, coelio. 4 munud o amser ychwanegol, sa un di bod yn neis, ond yna ni. Rhoi cyfle bach i ynnaill dîm neu llall. A mae'n dymor o goliau hwyr, mae'n gymaint o goliau hwyr. Uwch gyngrair Lloegr. Bob un tîm, bob un tîm. Bob un clwb. Mae bob gêm yn ffyrgu taim bellach. Yn yr uwch gyngrair Cymru, mae'n rhyfeddol. Mae bob un clwb, sgorio mwy o goliau yn yr ail hanner. Na hanner gyntaf. A goliau hwyr. Thomas. Be am gol hwyr fan hyn i Caernarfon. Mae gan Thomas o hyd. Oedd yma siŵr be i wneud. Bradley. Mae'r coesa di mynd i fi bach ar y cae trwm ma rwan. Yndi. Bradley. Mae rai chdi reit i di fi'n bach. Mae'n cic gornel yma'n hyn i Caernarfon, eich cyfle dwytha nhw ond. Mae'r dyfarnwr hefyd. Mae o di gael andros o gêm yn y tywydd yma. Yn amoda, efo'r twain y ddau o dacls, illa bach, ebyn bach yn stymnig. O na, mae o di rheoli yn gampus. Wel, os dwi'n cyfri'n iawn, dwi'n meddwl mai 4 carden felen sydd wedi cael ei rhoi gydol y noson. Ar y math o noson sydd wedi gallu bod yn... Ia. Wel... Mae wedi cadw i fynd o. Mae wedi cadw'r gêm i fynd. So un cyfle hwyr am gol fan hyn. I bwy mae'n di ddisgyn? Dyna'r cwestiwn. Gareth Edwards i fyny'n doedd. Ceisio gwneud bywyd yn anodd. Cyfle am wrth ymosodiad yma efo cyflymdra o ffori. A nawr Davies i ar ras o'i flaen o. Mae Breeze. Phillips eto mae o wedi gael gwahaniaeth ys dod ymlaen dydy. Mae o wedi, ac oedd hwnna'n bel sal o gwbl sti. Ond oedd Davies i fewn o'i blaen i. Oce, mae gefn o'i gol, ond cyma'r cyffyrddiad. Sa'n neb sy'n taclo chdi fan'na bod yn dewr. Wedyn chwilio am y bas na. Os di rhywun yn dangos yr ongl i gael yr ergyd i fewn. Te beth sy'n cael ychydig bach o hwyl? Sa'n bel arall yma. Da ni ddim yn wybod am. Oes, nes i ddeud, mae'n un joli gol. Felly mae'n 2-1 i Drenewydd. Munud a hanner o'r amser ychwanegol. Tywydd i tywelu chydig bach. Mae yna'n digwydd ar ddiwedd y gem o tonen. Just fod ni'n mynd mewn i'n ceir. Yr hael yn tywynnu. Kenny yn mynd i roi y golwr dan bwysau. O, nath o'n dda yn do. I wneud i Jones gicioi. Mae hynny wedi un cyfle ola falle. Sôn am signo pwysau ar dy dîm de. Wrth disgwyl y bel na'n lle just cicio i ffwrdd yn sydd. Yli, bounce. Yli aram yn neud. Yli oedi mae'n neud. Mae'n rhaid chdi fynd ar y bel na. Eitha neth i bounsio yn anifir, ond ei, wneud pethau'n gyflymach. Ac yn lle bod y bel ymhen arall y cae. Mae yna un cyfle ola yn y gêm yma. Os ydych chi'n clywed rhyw iaith anerbyniol, mae ddeiwch i ni. Dyna un o ganlyniadau peidio cael torf. Dangos angerdd y tîmau yma. A mae Thomas ni cholli hi. Chwaraewch ymlaen i'r dyfarnwr, fydd yna garden felen yn dod. Pan fydd y dyfarnwr yn cael mynd nôl at Sean Bradley, ond mae o'n gadael i momentum y gêm fynd, a falle dyle fod i gwneud fan y hefyd. Yna drosedd yn y diwedd gan George Hughes, ac mae'r dyfarnwr yn mynd nôl at Bradley. Ac yn rhoi'r garden felen iddo fo. Ia, mae'r gêm yn mynd i fod drosodd pan mae'r gêm yn ail ddechrau, dwi'n siŵr. Hon oedd y garden felen. O, Bradley'n jyst dod i fewn o'r ochr yma na rwan ta.
Wel, dyma ni dan agos i'r bel na dim yn just un peth trio. I dynnu fel lawr. A dyna ddigwyddiad ola y gêm. Gêm fywiog, gêm llawn cyfleon. Bradley yn rhoi Caernarfon ar y blaen a felly oedd hi ar yr egwyl, ond oedd ymateb y Drenewydd yn dda. A fe sgoriodd Rushton gôl adweithiol gampus. A mae'r cyfan yn golygu ar ddiwedd noson stormus neilltuol. Y sgôr derfynol, Caernarfon 1, y Drenewydd 1. Oddi wrth Malcolm a finne. Diolch o galon i chi ac ymunwch â ni ar sgorio Bnawn Fori, y Fflint ac Aberystwyth. Nos da i chi.